Ya Sia Tuang in maw. Ya U Tuang in nang hunapna khat hong nei to pah ve mate. Halleluiah, halleluiah. Nangmah in kal khat sung nangmah in a 39 veina nangmah a kimuhna hi hunte sungah hong makaih a, Siapa nuntakna muk le kamte hong zangin kote a dingin thu manphate Topa nangmah hong pulak khia ding na hih manin zong na min kong phat uh hi. Topa nangmah deihna pan hong makaih a hong tonpih ding lungmul in ka deih lam khempeuh na khut buak maw, Jesu khat vei kong phat a Topa Jesu min sung ap Topa aw. Amen. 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 Lungdam ei le, thu hong ngetsak Sia Tuang tua lungdam hang. Ina ken kipan nading ina tuni ni Siapa hong thungen ding tawh kizui ina Lai Siangtho simna khat mate, ken hong nei suk hi pah ning. Galatia lian 3 a neu 14. Khrist in eite a hong tanna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngah in Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nading a deihna ahi hi. I simkhiat Pasian kammal, Pasian in a ei tan ciat ding in a le a za ngai khempeuh a ding thupha hong hisak ta hen. Amen. Na, i hunte pen a pai to to mah suak pa ni na. Tun tang in a Siapa in a, amah i hun ngah sunsun pen ei a ding hawmkhia hi man in a tua mah tungah lungdam mahmah hang, tua ciangin a i tengah Zoom ah hong lut kuamah peuh tungah lungdam mahmah mate. In a, tuna huam thungetna mate, tua huam thungetna a pai to hi pa ni na. Huam thungetna, kei huam thungetsak ding in a i tengah ia mate, U Sangpi a, Sia Sangpi na, a huam thungetna na ngingkhian hong nei in la maw. I ngam a ding, tua takin a maban neite a ding, khuazin ngam vak sang maban neite a ding, tua ciangin a i khua dahna a tuakte a ding, Kha Siangtho hehnemna tun nading, tua ciangin a damlo zato lum thonginn mial sunga om i Kawlngam mahmah a ding ahi zongin a, nang i phawk dandan mah tawh tua a huam thungetna nang neih tosak pah le cincin a, hun a pia. Ai, ken a gingkhian hong ngen in a en, dangteng in a i Kawlngam a ding ahi zongin a mate, eimau phawk bang mah i lungsim sungah, eimau phawk bang in a thungen ni cin hong cial sung hong ngen in a. In a hehpihna tawh a kidim ka nuntakna khempeuh hong cing hong kem vanglian Pa Pasian. Nangman na tate nisim naisim niak ding dawn ding, sip ding ten ding, ding huih siangtho hong pia. Aw lei zo lo ding damna te nong piak manin na tawh lungdamna thu kong ko hi. Tuni takin Topa nangman, aw, phuntu i tate ahi lo, bek ahi lo Topa tunin Topa na tate hih san munah, aw, hong kikaitawhsak na hih manin na tawh lungdamna thu kong ko masa uh hi. Vanglian Pa Pasian bek tham lo tuni in a, ka Kawlgam a ding na thu kong ngen uh hi. Vanglian Topa, nangman ka Kawlgam uh daihna Topa nangmah hong pia in. Pa Pasian Topa nangmah na hong sem in. Aw, a hoih lo nate Topa nangmah hong hepkhiatsak in. Aw, naingan sipuai ahi zong, pingya ahi zongin, Pa Pasian huih ni ahi zong Topa nangman mun hong la in. Kha Siangtho Topa nangman suakta takin na hong sem in Topa, daihna Topa nangmah hong pia ngiat ta in. Tunin Topa kote hong uk ding kumpi hoih Topa nangman kote a ding hong pia in. Pa Pasian Topa bek tham loin Topa hih, aw, nangmah nong pai kik ding hun, aw, hun nunung sungah Pa Pasian Topa tunin Kawlgam sungah zong nangmah hong thei nai lo mi tampi tak om lai hi Pa Pasian. Amaute lungsim ngaihsutnate sungah Topa theihtel theihna lungsim, amaute lungsim ngaihsutna sungah nong hong muansak ta in. Pa Pasian tunin Topa siapi siang mi tampi tak om hi. Tun zong muahtui tukhun hong tung ta hi. Amaute omna ciat ah Pa Pasian amaute nek ding dawn ding, sik ding ten ding a kicingin Topa nangman hong piaksak mah bangin, aw, hong piaksak beh lai in cin thu kong ngen uh hi. Pa Pasian amaute omna munah Topa nangmah hong cing hong kepsak in. Aw, sih theih man theihna, lina launa a tuamtuam khempeuh panin Topa nangmah hong liah hong dalsak ta in. Bek tham loin Topa phunom leitang tungah Topa, tunin Topa, aw, ka lungmul hoih hi, hydropower zong Topa ka zat miangmiang theih nadingin zong Topa nangman lampi hong honsak in. Bek tham loin Topa, aw, phunom leitang tungah Topa Kha Siangtho mei bang hong tawh in. Aw Kha Siangtho Topa nangmah, aw huihpi nung bang nong sak inla, na Kha Siangtho tuihual kilok bang nong hong lok inla, khatvei Topa nangman tuni hong leitang tungah zong na hong sem ta in. Pa Pasian bek tham loin Topa, ka Zogam sungah Topa nangman daihna hong pia in. Tunin Topa, aw khamtheih nguihtheih tawh, Pa Pasian, khamtheih nguihtheih zong tam mahmah hi tunin Topa. Pa Pasian nangmah hong thei lo, nangmah hong nei lote bang ka nuntaknate uh Topa nangmah hong maisak in. Nangmah kiangah a thakin kong thum uh hi. Pa Pasian Topa nangmah na hong sem in. Aw Topa, Pasian nasem mun tuamtuam, ngam tuamtuam a om mi khempeuh Topa amaute a ding zong thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian amaute omna ciatciat ah, aw nangmah leng a huan, aw nangmah tuucinna sungah Topa, nangmah nong pai kik ding, aw nangmah nong pai kik hun dongin Topa, amaute in citaktakin nangmah leng a huan sungah na sem in, nangmah tuute khat zong a mansuah loh dingin Topa, nangmah na, Topa na nasemte nangman tha hong huatsak ta in. Pa Pasian nangman sathau hong nilhsak ta in. Pa Pasian Topa nangman na hong sem ta in. Tunin dam lo a tuamtuamte khempeuh zong ka phawk uh hi. Pa Pasian amaute dam siangthona Topa nangmah hong piaksak ta in. Nangmah hoihna tawh hong tuam in. Bek tham lo tuni takin kote tawh, kote nangmah kammal tawh tha hong pia ding siapa nuntakna muk le kamte zong Topa nangmah sathau hong nilhsak in. Kote kitangsap Topa thute nangmah hong pulak ngiat ding na hih manin kong mawk uh hi. Lungdam ung Topa, nangmah hun le vai khempeuh nong tonpih ding lunggulh in le deih le sak khempeuh nangmah khut sungah Topa Jesu Khrist khut sungah ap in thu kong ngen uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei le, tuni huam thungetna hong neisak Sangpi tungah lungdam mahmah hang. Tua ciangin ah i Zoom pen tuni siapa tawh, sia Ziake tawh i hun zatna pen 39na hi in ah, maitha July kha nipi 2na lamah pen kum khat a cing ding ta mate. In Pasian tonpihna hang bek hi, Pasian tungah lungdam mahmah hang in ah, tua kum khat sungah thu hong ngen langsai zong in ah, thungen a kihel mimal kim tungah zong mate, nakpi in lungdam mahmah hang. In ah tu in ah i hunte a ban a paito pah ni in ah, siapa tuni takin ngaklah mahmah mate, Pasian kammal pulak khia ding siapa amah hun a pia to nuam hi pah in ah, tua amah i Pasian kammal pulak lian mah in ah, siapa pen a tel khin zong bel tam ni in ah, ahi zongin ah mate, amah mipi theih ding a kilawm, amah le amah zong kingenna khat hong nei masa le ci in ah thum nuam hang. Hi hang in ah, tu in ah siapa hun a pia to hi pah ni, lungdam ei sia. Thungetna tawh zom to suak ding ci dan maw? Zom to suak ding e. Ahi maw. Ong cing baih kik e leh ci maw. Ok. Lungdam hang maw, tuni bel special in ah la lungdam buang, la kisuang buang, la angtang buang cih khat vai kigawm ngeingai in. A masa ah bel hih Phunom innkuan maw, Phunom innkuan Zoom conference ah thugen dinga nong zot uh maw, nong zot uh, nong sap uh, tua pen bel kei mimal in ka lungdam maw. Tua ciang i cih taka i Zomi sungah zong thugen siam, lasa siam sia tampi tak mah in zong na sapsau zong om ding, tua kawmkal pan kei lian bang a ministry a dingin ah ka kipat zawh sawt nai het lo maw. Pasian in hong tonpih mahmah, hong zang, hong ompih mahmah cih ding sim lo, kei bang ka gen ding thei lo maw. Kum ka service lian bang bel pastor lian pen kum 3 pha nai tak lo hi in ah. In, eden na cih taka na Zoom zong tun kum 1 a pha ding maw, mai nipi ciang. Ko zong JK Kam Zoom Ministry pen mai nipi ciang kum 2 a pha lian ding hi a, ya niang boite maw, kipat ci lam pai. Na sa lai sa. Kum 2 hi na. Tua zong lungdam koh huai mahmah maw, ei hatna le ei hanciam zawhna hi leh, Sia MV Pauno maw, Sia David Pauno in ci sei del in, Sia Kam, nang bel thupi ngiat ci. Zoom sermon cih pen a kipat ciangin mi khempeuh a kipan tek hi na, kua ban zom zo lo hi na. Ci na, a tua bel ama muhna pan gen hi na, zom zo, zom zo lo cih zong a bai a, i sung pan hong suak hong phul naseppih dingte a kipan maw, Pasian in hong van hi kei leh ei thagum hanciamna tawh a piang zo ahi vet lohna maw. Tua zong, tua kawmkal pan hi. Ya, Sia Tunpite ahi zong, Sangpite mah maw, i lawm i gualte mah in zong hi Phunom innkuan a ding thum, nih vei thum vei bang hi ngel khin in teh nong zot zaw uh maw. Hi na, a nihna kong gen nop a, kei a dingin a kisuanhuai kong cih pen bang hiam cih leh, no vi neih pongman pen Sunday nipi ni hi na. Leitung tuamtuam, mun tuamtuam, khua tuamtuam pan zong a kihel thei ding hi in. A kei Sani ni le Saturday, Sunday pen awng vet lo ka hih ciang a. Tua pen a kitat nai lo hi mai a kici hin maw. Tua pen, a tua pen hi a tuni Friday in a, ahih leh a lem diang ci leh Friday bel lem in ci, tua na van zong Kawlgam nitak nai 9 dong hi lai. Ci khat in a tua pen, pawlkhat pan hong telsiam lo bang hi leh uh cin maw, hong telsiam lo bang hi leh uh cin, a G Kai, G Mia, Gen Hau, bang yang ci, hong kici thei ding, a hiang tuang ci het lo in, kei tung pan a kha an mah lunggulh teutau na hihna uh tawh Sunday ni pongman na bawl uh pen a ni ahi vet lo. Friday ni a bawl maw. Tua pen bel, kei lam pan la kisuanhuai, a langkhat pan en leng la angtanhuai mahmah sa ing ei maw, lamkhat pan. Tua ciang ka gen theih zel khat maw, a tuam khat in hih Zoom khawng pan a mun dang pan a ngai kik ten na tuam san kei un la, Seven Day SDA cih pian. Amau a ding bang pen Sabbath ni bek, Saturday bek nipi ni ei maw. Tua pen Mali a pai ngei ten thei ni hang in a Youth Center cih pen e. Tuate bang ni nih nitak ai ve, Tuesday nitak. Bang hiam cih leh nasemte lem pen hun. Tua ci kha ding a. Tua pen amau a dia a worship hun uh pen Tuesday. Amau a dia a Sabbath uh pen Tuesday ing suak ai ve, a kikhop ni uh maw. Ci khat hi na. Ei tu hun ah ci ding maw, thuciam thak tawh kizui in ei Khristiante a dingin pen ei le Pasian i kizop hunhun, ei le Pasian hun i kipiak hunhun, i biakpiak hunhun pen ei a dinga i Sabbath hi maw. Ina, a ni, nipi khat a, ni sagih sungah ni khat pongman a om phial lo, tua ni in ei le Pasian kizom se loin thudang peuh ngaihsun in buaina tuamtuam mi tawh peuh kitotna peuh khawng in nei in vai dang peuh gen le hang zong tua pen ei a dingin a siangtho lo zaw suak thei in Friday ahih man hi kei, Saturday ahih man hi kei, Sunday ahih man hi kei, Tuesday ahih man hi kei, i lungsim i hun. Tuni ah kei bang ong ka lawmteng cua phei pak leng, i Zoom ministry pan, i music ministry pan a lawmteng mah tawh gospel ong kuan phei uh hi ung en mai ah. Nau Cing i cih Singapore pan koi mah lawm na khut lam dih. Amah zong a na se lua, guitar khawng a tum ziahziah ta hi. Tua ciang a gei ah Niang Bawi ka lawm na khut lam dih uh. Na se lua, amah zong vai khat ka nei. Mi na tam ua le la pusuak kik ding, online pan ngai, live pan ngai kik ding. Mi na tam kei ua le la thang pe ding a ci hi na. Mi tam sa lo hi inteh ong tu lai te maw. Kisiang gen pahpah maw. Tua ciang a nuai ah Cherry, Cherry zong bel, ama Laibung pan maw, Laibung te ci ni, Laibung pan hi kei na. Ama bel Singapore pan. Hin, ci te pawl, tua ciang Cin San, i lawm Uap zong kihel nuam in a, a nau dam lo ahih ciangin tuni siang kihel zo kei ni ngei ing na thei siam in ci in a, amah zong kihel nuam pipi ang kihel thei lo Uap dot maw US pan. Tuate khawng na om. I paliante khawng den ciang hun a ngah leng lut kha in um maw ing in a. Bang le bang le gospel i cih pen a khua a va pai a pawlpi a i pai physically a i pai bek hi lo in a, Zoom nangawn pan gospel a kipaipih thei hi ci maw. Amen. Nungin kha mei kuang pen ah zong thugen ding kisawl in i group ah ka gen le pawlkhat in zui ngaingai e. Tua pen bai a kinuam veve e maw, kinuam veve. Gospel hiten pen a mun dang ah pai le zong zui ding hi ta a cih khat i lungsim om in maw. Tua khat hi na, kisak theihna bel hi het kei maw, kisak theihna hi kei in a hiang hi bang a i lawm i gualte in naseppih music tungtawn hi leh, Zoom ministry tung pan hi leh, i naseppih i lawm i gualte in hi bang a i nasepna ah hong kithuahpih pen bel kei mimal a dingin angtang ing maw. Tua ciang amau zong bel Pasian thu a lungngaihna, a lunggulhna le hi bang a kipawlkhop hi nasep pen sia het lo hi zaw ci a theih man uh hi in maw, amau lam pan zong. Hi na tua khat lungdam ngiat hang ei. Tua ciang, Zoom ministry le hih i ei biakpiak dan pen khat veve ciang. Dena Sia Pau Nam in ong ci ka cih dan mah a. Pawlkhat ten hih a Zoom pen bai a thusim lo deuh maw, thusim lo deuh. A tawm man zaw deuh, ai kei leh pawh yawh a ngaihsun zaw deuh. Kei bang bel tua ci ngaihsun vet lo. Ong en leu cin, uat sung a pih tong pai kai ve. Uat sung a pih tong pai. Bang hiam cih leh biakinn a thungen bang lian mah tuat lel maw. Bang hiam cih leh lam khat pan a biakinn a pai leng i biakinn a hong pai teng bekin hong mu hi maw. Hih pen leitung bup i muh ding hi mawk in. A kizem ding bang kituat leng kizep tak zaw lai maw. Ci mai ni. A physically i genna maw. Hi na, tua ciang a kha thu pan leuleu ci leng zong biakinn sung pan i gen pen zong amah atmosphere a tuampi khat hi na, biakinn sung a tuam khat hi in cin. Ahi zong i online pan hi ina hih pen worldwide internet, internationally a kihawmsawn thei tun a ki-record Facebook tawh a nia hi lai in maw, na se lua. In hih pen bel neu het lo, tua ciang a mapangte a dingah zong thasial huai het lo maw, thasial huai het lo. Tua ciang nasep kei bang Agape Church maw, US a ten nungin hong interview ina, amau tua zong a magazine uh ci ding maw, kum khat nih vei maw, thum vei maw, a hawm uh lai. Hong lak pak leng. Hi maw. Hi Agape te maw, US a, amau bel Kentucky pan hi maw. Kentucky, Zomi Agape Church. Tua ten hong interview ahi dan a maw. Sia JK Kam, Pasian in hong zatsak mahmah, Sia JK Kam tawh holimna ci-in ah, hihte laibu khawng suaksak uh in ah, mai nih deda khawng hong interview in. Tua sung pan hong interview mi ka sak mahmah khat bang om hiam cih leh, Zoom nasep, nang Zoom tung pan Pasian na sem mahmah hi ve ci-in ah, a Zoom na zatna i a nopna le a nop lohna nong gen thei dei ci ci ciat e. Hih thupi mah ve ci-in ah. I cih takah Zoom i cih bel amah huih lak lam khat pan, a negative lam pan en leng huih lak nasepna hi in, a mi physical a kilawnkhakna om lo, kisukkhakna om lo, kizinnina a physical a pen om thei lo. Gentehna pawlpi khat banga, no tua, no tua cih banga management lian kigelkhawm thei lo, kigelkhol thei lian lo in, management lam pan ei le ei maw, ei le ei, mai nipi ciang tua na hih dia, mai nipi ciang tua na hih dia ci a, seh tawmtawm, akpi banga phiat tawm, nek kul pian. Tua lo siah peuhmah pen bel pawlpi khat, biakinn khat, khua khat, mun khat siksan a nasep sang lemzaw a ci kai ve. Bang hiam cih leh, tun kikhawm pai lehang, Yangon bek pan zong gentehna-in TV suai biakinn pai ding pen hua Mengla dung lam pan pai leng nai khat bang bang pai kul maw, lansia piak kul, taxi maw, bus maw tuan kul. Hun pen a tua a pian nai 2 bang kul. A kikhop nai 2 in tuah leng nai 4 bei. Tua ciang hih pen lansia kul vet lo. Lansia kul vet lo. Inn pana tutkawm i ngai thei. Tua ciang kikantat lo leitung bup hi mawk in. Nak thupi lua. Tua ciang sum bei lo, hun bei lo, taka leitung bup suak taka nasem thei hi hang in ah. Tua ciang Zoom tung pan pen a tamzaw hih a pualam a i kitheihpih ngei sang, i kitheihpih ngei nai lo, lawmthak maw, lawmthak. Lawmthak om in tua pen bel kei bang hampha kisa ing ci. Ia, dena i lawm i cihte bang kei bang a pualam a ka muh ngei nai lo vive hi zaw hi ve. No teng zong maw. Note a pualam a kitam muh ngei lo hi ve. I Zoom ministry hang a hong ki-itsak mahmah maw. Tun khual hong zin leng, no khual hong zin leu cin, o nang tua maw, oi tua maw cin, a ki-it pen dingte kihi ziau ahi ve. Tua pen lawmthak tampi. Zoom om lo bang hileh a kithei ngei vet lo dingte pen lawm hoih tampi hong pia mawk in maw. Tua pen leitung bup ah lawm tampi ka ngahna, a keh lawm tampi i neih khop theihna Pasian na seppih ding hi ta leh maw. Tua khat channel khat hi cih maw. Tua pen kei bang manpha a sa mahmah hi na. Hih Zoom nasepna pen kei bang thupi a sa lua. Corona hanga mipil ten hong bawl in, en Pasian thugenna nei ziau maw. Na se lua. Amah bel zawl hel nadinga bawl uh hin maw. Ei Pasian tawh kihel ziau maw. Amen. Hi na, tua teng thu kong hong ci ni na. Sia Tunpi in kimeihsetna zong tawm gen in ci in maw. Hong thei ngei zong om ding, hong thei nai lo zong om ding. Ina, hong thei lel nu cin cih ziau theih zong om khin sam lo maw. I cih takah hong thei nai lo zong om ding, eite tawm kimcing in kigen le hang. Sia Tunpi in zong a cawng ngian ah maw, a lai forward message ah tampi tak na gelh khin in ah, ka pianna, ka khankhiat zia, sangkahna cih khawng zong tampi gen khin in. Kei bel Pidawta pan suak, Pidawta chianthuat ngiat maw. Pidawta chianthuat ngiat. Hin, Pidawta ciangah tan 6, tan 7 ciang kah. Zozang ah tan 8 a suai ah sit, tua pan ong thuk lai ah tan 9 le tan 10 kah. Tua ka kah hun sung iah Phunom, Thangnuai, Sihzang Kual teng maw, Limkhai ciang dong ah hih Sihzang Kual, Khuano Kual maw, tua teng te bang sang kahpih lawm lo a tampi tak om in a kei bang ka veng dan mah tua a thang nuai ci lo, aw tua teng aw phunom a le tua teng aw suangpi a kici kei hin maw. Vangteh cih khawng maw, buan cih khawng e. Tua khawng kei bang lawm tampi a nei hi in. Tua ciang Taikua kum 2 kah in, tua khit ciang Mandalay kum 1 tua lo teng khempeuh bel Yangon ah master ka man dong kah maw. In 2008, 2006 a Singapore va pai kum 2 sung, tua khit ciang 2008 a Norway tung ci ni maw. Tua pan tu dong om. In kei uk taktak bel sangsia i ve kei uk maw, sangsia. Kei Kawlgam ah master ka kahna a hang pen zong a college sangsia suak nuam, college maw, college sia, college sia suak nuam in a zong i gam gen level nainganzi zong pa zel ven cin a tua nainganzi pang gen kei le hang. Ko hun lai a Chin le Christian cih khat pen ki yathu lian kipia lo maw. Tua hun lai hi in a Khen Nunte hun lai ci zo ni. Hi na ko tekatu ni piah ding lai huan teng lakah ei khamtung mi peuhmah khat zong kila lo tua kum maw. Tua ciangah tua kiseihna pian in a gamdang maw bang maw khangnote pau le kumpi nasep sem nuam veih maw a kici. A kiseihna pian hin maw. Tua tua hin a yang i lungsim ah a tua sangsia i utna khat maw a kile Pasian piak hih lai hilh thuhilh cih pian dan zong bel i pianpih khat zong hi in cin. Norway ka tun ciang a sangsia khawng mah zong lunggulh kai tam maw, nasep dang sang. Pedagogy lam pian dan hi mi pattah zia, lai hilh zia, thuhilh zia maw. Tua lang mah va sinin sang ka man pen 17 hi in. A yang 13, 12 ci ni. Norway ka tun kum 8, 2008 ci ni, 12, kum 4 sung, kum 4 sung pen kei zong no theih lo kala na pheivak man. Tua mei maw? Na pheivak man. Na pheivak te a tua a sia lua bel hi lo bai bai ja. Na hi ci, tua laitak a no muh dan ua na hi sitset lo ci ziau ni. Ina ei zong sum khawng la ngah pian i cianga nasep hoih mahmah khat kingah in sum la tam lel in, ut ut khawng zong kiom lel, ut ut khawng zong kipau lel ci ni maw, khangno khat hihna tawh. Ahi hang Pasian i sapna khat, lawnna khat ngah ina kim le paam pana nu le pate, sanggam u le naute i hong thapiakna zong pa in, u le nau ka ciang hih kei ka ompihte maw. In nang pen Pasian in talent tampi tak hong pia, thu hong pia, la hong pia, siamna pilna tampi tak hong pia in Pasian a dingin ah ki-ap in ah na nuntakna koi bang mi etteh theih dingin maw, mi etteh theih dingin om le cin cih khawng zong thu hong kihilh zel in. Tua tua le tu laitak ka nuntakna etteh huai lo maw le ci. Ina ahi hang i cih taka a Pasian i zat, Pasian gam sung Kha Siangtho i hong zat theih lian nading i siangthona cih pen ei i nisim nuntak kampau sianthona tawh kikim lo e maw. Kikim lo. Ina tua cia 12, 12 June kha ni 12 lian hi. Tun kum 10 ka cin lian maw, kum 10 cing lian. Tua pana kipan Mukpau kampau hileh tep le muam sahdah cih khawng maw. Tua ciang tangval i hih mahna tua kizon bia khawng zong tawmtawm kizang thei maw. Tua ciang a suai lua i lo hang za khawng zong e. Zangkung ka om lai kitangval sak ven ni na niangtui i dawn ciang landan tapuai cih pen om den se a duh lua i lo hang maw. Kisitai tho e. Tua le kun za tawm cih pen maw. Khangno tua pen kibang e. Tuate khawng in zong zui to lai maw. Hong zui to ai ciang a tua a za neng, a bia neng, lawm le gual tawh kimuh ciang wine cih khawng maw, pet khat cih khawng maw, tua khawng kihih kiaukiau thei e. A tua teng khawng zong phiat ding ci siuseu lian. Kei zong nial zel e. Ahi Pasian nasep nading, gupkhiatna ngah nading tua hih wine khawng, bia khawng, za khawng, khaini i cih le sahdah i cih maw, ei a ding ina. Tuate khawng in i gupkhiatna hong tansak hi lopi cih khawng bang kei bang a nial tangtang zel kai ve. Nial leng zo e ken. Bang hiam cih leh gupkhiatna pen tua tawh kikhen, a kikhen hi lo mah ai cia maw. Ahi hanga i cih taka tua gupkhiatna ngah khit tak cianga i nuntakna sungah siangtho nuntakna Pasian i hong zat theih ding a i kisetkat nading pen tua tawh Pasian hong zang thei lo aih sam loh hang tua in na tampi tak da le maw, a siangtho nuntakna dinga pen. Tua cianga bang le bang le kei muh bek tawh piang thei kei ten, mi muhna zong thupi ina, min hih pen hoih sa lo aih teh ci ina, 2012 June kha ni 12 ni a kipan khoih nawn vet lo ding cia khentat ding hi tua pen. Thu zong ngen keng, Pasian hong huin zong ci keng, keima khentatna hi phot. Kei lam pan maw, self decision tawh. Tua pen 13 sang kah in ah, ciang phuan puai ciang a khangnote bel hi lam na theih ding uh maw. Amah nungak tangval khangno vive hi in ah, zu tawh, za tawh. Ciang sen puai le ciang phuan puai pen bel amau leitung a phawk lo uh hi in maw. Tua dan a ka sawng mai khawng maw, bia bung za cih a zat bangte uh pawlkhatte hong pia ci khawng. Ka phiat zawh kha khat phapan. Ka phiat zawh kha khat phapan hi ve aw. Hong nawngkaisak kei ve un, hong zet kei ve un cih lungsim ah. Khat vei zo phot le cin a ban zawh nop ding cih khawng ka lungsim ah kei le kei tha kipia in ah. Lungdam ei, Mangte pau le, no thanks maw. Lungdam ei, deih keng, nong piak uh lungdam, kei dawn lo, tep lo. Ci ka nial, a patna bel hamsia peuhmah maw. Tu ka nial le nial suak zo hi ngei, halleluiah. Nial suak zo. In ah tun, a zu a za a khai ni cihte den a cih taka a sia lua, khangno khat a ding a sia lua, sia i hih sam loh hang. A tua tawh i kigamlat tak ciang Pasian in hong hopihna, hong phuanpiahna, Lai Siangtho i sim nopna, mi a dinga limpha i suah nopna maw. Kei bang ka mawl, ko pau hi na, ka mawl, ka goal, ka life goal liat ngiat pen mi a ding etteh huai ding tua hi, hi photphot. Khamangthang tampi man kei ding a healing khawng hi, tua zong hi masa lo. A step masa pen mi a dingin ah pongtek ti kau maw, hih sawm ding. Kei hangin ah mi khasia lo ding. Kei kampau, kei gamtatna hangin ah mi na sa valval lo ding. Kei hangin mi khitui luang lo ding. Mi a ding etteh hi ding cih pen a kha sung ka thuk lut ma a zong tua tawh kipan ci ni maw. Ka foundation pen tua hi ve. Tua cianga, gelgel leng sa ven cin maw. Phiat pak ning in ah. A tua teng tawh Lai Siangtho sim khawng zong Piancil pan Mangmuhna cih khawng pen ban taka sim pen sim ngei khol lo. Lai Siangtho sim a cih ciang ei sim nop, ei thangahna khat khawng kisim kiau in ah, i sermon ding ciang tua kigen kiau cih khawng ciang hi in. A tua teng Lai Siangtho simna khawng tawh kithuah, Revelation tuamtuam ngah, tua ciang, tua teng tawh ka hih tak ciang ka sang ka man ma deuh 15 khawng ciang ahi ministry lian dan ahi lo hang gospel dan hi ko gam kimkim Sweden, Germany, Denmark cih pian dan maw, tua dan a lawmnu gualte khawng va hawh in ah thu khawng va gen teh ti va kampang pian cih dan a lawmte cih dan le vak kawnsia gospel a tisa maw, evangelist a tisa khawng va sem in ka lungsim ah bel hih ka sung pan a Pasian in hong gente pen mi, Pasian mi tampi a zat sam hang mi i gen khak loh a kinusia, a kithei la kithei veve in ah, min a theih khak loh teng Pasian in hong piapia ai cia hih pen gen huai ve aw. Sangkah in ah kumpi na sem hi leng kei le ka innkuante kivak nading ciang bel senpi sam ven cin. A hang hih zat lo in koih leng pen kei innkuan sanga a tamzaw leitung buppi mi tampi i Pasian a muh nadinga hong zat nop khawng hi kha leng ci a, kei le kei Pasian nasep dinga songphiat ci ni mah, songphiat. Songphiat in ah ka sang man lian cianga, tua pedagogy ka sang man lian ciang sang sia siau lo in ah Lai Siangtho sang kah kik hi se. Tua cianga tua mana Lai Siangtho sang va kah a Norway pau mah tua mah kum 3 khawng mah va kah demdam in Kawlgam pan bachelor history, pedagogic, Norway pan bachelor theology, bachelor thum ngah kai ve. Master bel khat maw. Tua cia, hei nang bachelor tam a ngah pawl hi ci. Hong kicin maw. In ah tua teng maw. Tua teng bel kei background ci ni in ah, a tua khit cianga i ministry le hih tuma kum 3 kikal bel, no zong nong tel na tek uh hin cin maw. Nong tel dan tek uh hin cin tampi zong gen beh luat kul nawn kei zaw in tua dan. I kipatkhiat dan le nidanga i tuiphum sung pan, a tamzaw nu tuiphum hi kha nin maw. Tuiphum sung pan i kimakaihna kanna bel hoih lele. Sunday school kipai, la kisa, thu kisin. In ah Khristian khat i nuntak nadinga a kitangsam loh theih loh teng bel kithei, kingah kim maw, biakinn i tung kim khol kei zong. A tua teng pen vantung gam ngah nadingin a gupkhiatna Jesu gumpa le Topa i sanna tawh kicing. Ahi hang a tua nisim i daily life a i experience ding pen kingah kha nawn lo ve. Tua cianga, ei, gupkhiatna bel tawntung sihna pan nawh, tawntung nuntakna i ngahna vantung gam ding hi ei cin a tua sih ding bek a kikoih in ah a kikala dinga kila kha lo ve. Ken tua pen pammaih sa lua hi ziau. Pasian na ka sepna a hang pen mi gupkhiatna ngah ding khatna, a nihna ah sih ma a zong Pasian ciam kha ding. Tua pen kei message ngiat hi, sih ma. Sih khit bel gupkhiatna na san leh kei tawh kisai lo. Na ngah ding hi lelin. Kei zong ka sih ciang ngah ding phamawh lo tua. Ahi hang gupna ngah veve ding hi napi in leitung nuntak sung gentheih khawng ken ut lo e. I mi khawng tawh kisia kei, a kei leh pongtet ti hi lo, ahi na, a tom genna i Christian life pen. I Christian life tawh vantung gam i ngahna hi het kei mah ahi zong, tua pen bel Pasian gam a dingin, i kim le pam a dingin, i Pasian nasep nadingin a tua pen a kitangsam poimawh hi cih maw. Tua pen hi zaw pian kei ministry bang maw. Hi zaw pian kei cih ciang, i nisim i nuntakna practical theology kha ci tangtang kai ve. Theology pen theory a maw, ang kia pen practical theology. Sai a kizang lian, kizang lian theology. Nidang in a ko kiang a mipil Lai Siangtho pilna nei khat in a bang comment hiam cih leh, Sia Kam, nang Zoom ah na thugen, na thulute khauh pai thei mahmah ve aw. La hi sa mahmah ing. Mi muh khak loh teng zong la hang hong sa ing ci. Bang ci hiam cih leh, bang pen comment hiam cih leh, spiritual science khawng ci kai ve. Om lopi, science pen science le religion pen mipilten a ki contrast ci maw, a kisancian bet ci. Ken pen tua ci lo. Spiritual science. Kha thu sung a teihpan bangah i khel ding om. Hi na nung nipi sawn deuh khawng in a bang ci lai ka hiam leh, spiritual philosophy hi se ve. A philosophy bek thu, thu ngaihsutna hi na. A kha thu sung a tua bek thu ngaihsut zen mawk lo ding maw. Bang hang a leitung thu bek thu ngaihsut ding maw. A cih khawng e. Spiritual circumcision, kha vun atna cih khawng mah. Cih nengneng. Tua dan a Pasian in theologian, mipil, pastor tampite zong a gen khak uh le zong amau genna munah hi in cin, kei bang mi tung pan ka zak ahi lo maw, ka sung pan tua dan a mi i phawk khak loh ding, mi i muh khak loh. Pasian in kei tungtawn a gen nop kammal manpha ci ding maw, thulu ahi phial zong maw, tua dan a topic hoih nono, keimah mahmah ka kilam nading, i Christian a tai uai khempeuh kilam thak nading cih. Tua thu tampi tak pia in, tua teng bel i cih taka a sang thei om in, a sang thei lo om in, en bel revelation, Pasian hopihna, Pasian phuanpiakna ci hangin, a sang thei lo zaw deuh ten bel, tua bang om ngei kei, a lungsim pana suak hi hong cihsak in maw. Phamawh kei tua amau a sang thei lote, sang in cih thei om lo maw. Kei theihna bel, kei ngaihsut tawmna tawh a piang, kei ngaihsut telbat ding hi lo. Laibu sung pan ka sim lah hi lo a, mi gen ka zak lah hi lo a. Ken thu ngaihsunsun in a phawk cia, kei thinking maw, tua pana hong pai lah hi lo a. Hong phul dan pen ei ngaihsut khiat zawh le hong lut cih kibang lo ai ve. Tua pen ei a kai a kan sianten tel mahmah e. Tua dan a i ngah khat pen bel min a sansak in sansak kei zong, Pasian in hih zangin thu gen nuam hi ei, na sem nuam hi ei cih pen bel kei dinpih zia maw. Ci ni na, i hun zong paipai in a, i thugenna topic lamah lut ni in maw. In a tuni i Zoom ministry dan in a screen share le bangteng hi kei na, tun bel maitang kimu sinsen ding maw, mai kinuihsan setset in a thugen ni in a. Nungkal sawn lai-a i gen, Zoom a i gensa zong hi in cin, a thu a kithuap pian maw, a kithuap pian ci ni in a. Ayang, hih pen gospel bang a pai hi leng gen huaisa ka ve, hih thulu pen Abraham thupha kici in, Abraham's blessing maw. Pasian thupha, Abraham thupha, nu le pa thupha, kha thupha. Thupha pen tampi tak om. Pawlkhatte bangin nu le pa pen leitung thupha, leitung Pasian hi, tua nu le pa thupha. Tua zong khial hi ci khang man mah. Kei bang ka nu leuleu in, ken thupha nei keng, Pasian aw, ka tapa thupha hong piaksak in ci ahi ve. Thupha a nei pen Pasian nangmah hi teh, a ci pawl hi leuleu in. Ka nu dong leng leitung Pasian ka cih ding pen ut tuak lo ai ve ka nu maw. Ai ang, a dangten na tua cih, kei zong na tua cih, cihna bia hi lo maw. Amah i pom zia kibang lo in a. Kawlte leuleu in Pasian tawh, nu le pa tawh, Pasian a cih ciah phungzite maw. Mi bah phaya tanga pen tagaing ci in a. Tua dan a i koih dan bia kibang kei in maw. Ahi zong ka post, Facebook tungah Abraham thupha na deih hiam ka cih leh, khat pa in a koi ci dong hiam cih leh, Pasian thupha deih zaw ing ci. Ci, ci, tua zong dong, dong le dong thei sa la khel tat sa ing maw. A hang tua en pak leng, tua pa ing dawnna le ka nu gen pen le tuni i gen sawm khui tuah le hang bang piang hiam cih leh, Abraham's blessing i cih, Abraham thupha i cih pen Abraham in thupha nei in ah, Abraham in a pia cih hi lo in ah, Abraham in a ngah Pasian in a piak pen a kigen ahi ve. Maw, kibang lo. Ka nu in zong ken thupha nei keng ci in ah, ka ngah thupha a ci ahi ve. Abraham thupha, ka nu thupha i cih dan ah a thupha nei pen Pasian. Tua ciang Abraham thupha sang Pasian thupha deih zaw ing a ci pa cihna zong a man lamin etsak lehang, Abraham in thupha a nei hi kei, Pasian a pen hi a cih nopna hi leuleu in maw, khial het lo. Kikin. Tua ciang pawlkhat leuleu in ah, Abraham thupha na cih, zi nih nei, ta nih a neih pen maw, ci. Zan zan uh ci. Tua bang khong hi kei. Ina na pen a hoih lamah et, a hoih lo lamah et theihna zong om ci ni. Tua pen critical thinking ci ina. Hi na Abraham thupha i cih tak ciangin ah, a diakin ah hiah i siapa siate maw, Sia Sangpite, Sia Tunpite maw, Lai Siangtho a sin ngei, Lai Siangtho sangah ci zo ni, Lai Siangtho sangah i sin tak ciangah Abraham i thupha a kicih ciang thupha nam sagih om ahi maw. Thupha nam sagih om. Tua pen bang teng ai ta, na suan na khak, minam dangte a dingin ah tua thupha a tumin gen leng, Piancil 12 tang 3na a kigen teng le 22 a nuai lam a kigen teng maw. Tua Isaac a piak khit tak ciangah a nuai, nang na tapa hum lo a hong pian haih ciangin ah dit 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 sa a gen teng maw. Tua tegel a kikhui tua hi na, tua sung pana thupha a namin nam sagih a kiphasak hi na. Tua teng pen spiritually, economically, socially ci ni, tua ciang geographically. Tampi tak om Abraham thupha pen. A Israel gam mahmah zong tua pan tua kikal aina a geographically in zong om. Aina tua dana physically a Abraham thupha pen. I cihnopna ah, i theology sinna ah Abraham thupha i cih pen tu laitaka Israel te in a neih pen gen ahi ve. Israel gam leitang a sih a le pai a maw, a sih a le pai. Tua tenga Abraham i gam Canaan gam a kici, tu laitak Israel a kici. Tua gama a pil a siamna uh, leitunga amau mun a ngahna uh, Abraham i suan ahihna, a kim le pam gam tuamtuam, gal tuamtuam ten a zawh lohna aina. Tom gen pak leng, tu laitaka mit i muh i gen theih Israel minamte, tua a bulh maw. Tua pen i nialna khat zong om lo, man. Ang tunia i gen pen, i gen ding pen, tua i gen khak loh pen ai ve i gen ding. Abraham thupha i cih ciang tua Israel te cimawk le hang, ei Israel hi lo hanga aina. Tua ciang ken tua Abraham thupha ngah thei lo ding maw. Tua ai ve tuni i gen ding. Tua ciang Abraham thupha pen Israel ten a gah ahileh amau genealogy ci ni maw, amau khanggui zui a a ngah uh om ven cin. A vun atna tawh, aina amau i kamciam tawh, amau thukham tawh, thukhun tawh a ngah om ven cin. Ahi zongin Lai, sorry, Lai Siangtho sungah the promise ci om ai ve, the promise. Promises hi lo maw, the promise. Thuciamte ahi lo, kamciamte ahi lo, kamciam. Kibang lo ai ve. Tua thu gen ding. Promises ahih leh Israel ten zong ngah, en zong i upna tawh i ngah ding tampi tak om. Ahi zong tua definite article singular form. Grammar sim ding mah le. Definite article the maw. Singular form, one maw, khat bek. The promise. What is the promise? Who is the promise? Tua le tua kamciam i cih bang? Kua? Thu kong hong ding gen leng tua pen Khazih ai ve, Messiah ai ve. Hallelujah. Messiah ahi cianga tua le Messiah pen Abraham suan, tua ciang Judah suan, tua ciang David hong pai ding. David pan hong pai suk inah Joseph, tua ciang tua pai sung piang. Tua pen Messiah. Abraham suan hi zong kici thei, David suan hi zong kici thei, Judah suan hi zong kici thei. A Jesu hong pai tua man lo inah Pasian kamciam na ngak un ci lai ai ve, halleluiah. Sawltak a lian 1 a neu 8, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sim suk leu cin. Tua pen promises hi lo ve, da ai ve, halleluiah. Singular form, definite article. Da. Pasian kamciam na ngak un. Kha Siangtho hong kibuat dong. Vangliatna, vangliatna na ngak hi ta uh ciang, ka teti pang un leimong dongin, ni tawp ni nai ta, Topa hong pai ding ai na, tua Sia Thang Note pawi sak ai na, no khawng lap khol kei ve, ka neu lai ka ute khe sia thon ka zak ngei maw. Ka neu lai ciang hi cia, i khawng hi cia, a nuinui te khawng suak nai lo di cia maw. Ok, cia muh ta gen cia leng kipio maw. I cinopna ah, Pasian thu zong pen a khilkhil ah i lak ding om in, a huang tawh i pomkhop ding om in, a laimu, a laizang, the core point maw, a laimu i lak ding om ai ve. A laimu om ding, a tuamna tawh i lak om ding, a hawng tawh i lak khop om ding, a vengte tawh i lak khop om lai ding. Tua ciangah Lai Siangtho in Abraham tung pana a kamciam the promise pen Messiah ahi Topa Jesu hi a, ama hong pai hong sih tawh man lo. Bang hang kei bang theologian ten koici gen a, siaten bangci a gen zong amau gen a hi cin kei gen nop ah bang gen om ka hiam cih leh, Jesu bang pia ding hong pai hiam cih leh Kha Siangtho pia ding hong pai ahi ve. Lai Siangtho buppi in hong piak nop pen bang hiam cih leh Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho koici ngah ding? Jesu Gumpa le Topa i san kul ahi. I san lo tua Kha Siangtho kingah thei lo zia le ciam maw. Tua cia tun kei pai to ta ding. Kei tangin hua hong sawl ning. Tua pen ka Kha Siangtho hong sawl ning. Tua pen Pasian kamciam hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah dena Judah Israel te i amau i geographically, genealogy, economically, whatever you name it, amau i Abraham thupha a sanna bel zong en hazakhang zong ki-eng thei kei zong kei zong a hawm o cih thei om lo maw. Amau vai ve, amau khoi tan. Abraham vun atte ahihna tawh ci lel ni. Vun atte ahihna tawh a san uh khat hi na. Ahi hang tua Kha Siangtho tawh kamciam pen na ngai vo, a sit ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho pen a sit ahi ve. The promise ahi ve. Tua hi ciangah a zenzen in Judah na hi a, Gentile na hi a, Kawlte na hi a, Mangte na hi a, mivomte na hi a, misante na hi a, mivom, mi ngo pian, ei dana a san hoih hiuhiaute ei phial zong maw. Ei bel a ngo lo lo, san hiuhiaute ei ve, amau hih Mikangte khawng hoih sa mahmah maw ei pawl. Ci mai ni, ei le ei kiphat zel leng hoih ei. Ina, i cihnopna ah mi kimin a ngah theih thupha om in, Israel-te bekin a ngah om ahi ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho i the binding thread maw, Mangte pau le Lai Siangtho buppi hi cia a khih khawm, a khui khawm, a paihlet khawm khau khat pen the promise ahi ve. The kamciams. A kamciam. Tua pen Khazih gupkhiatna zong kici thei, gospel zong kici thei, Khazih zong kici thei. Tu hun ah bang hi leh the church maw, pawlpi i cih zong tua Khazih mah ahi ve. Christian i cih zong tua a neite Christian ahi ve. Tua ciangah denai thu kong honna i gen mah bangah Israel-te neih pen i genna hi loin, tu laitakah nang le kei i neih theih pen a gen ding i ve tun. Halleluiah. Tua pen Abraham thupha i cih pen tua hi. Ina, Lai Siangtho khat, cipong nina, cipong nina hi kei na hi tengah, a hua danin gel kengin maw, mipi in i simkhop theih dingin ah khat hong en, hong lakpak ningin maw. Hi tengah, a kimu na? Kichia thei te mene? Kimu ai sia. Kimu ai sia. Ok. Hi tengah Genesis a lian 12, 1 pan tang 3 ah en pak le hang. Khatna ah pen, The Lord said to Abraham, "Go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you." Kong lah ding gamah pai in, na innkuan nusia ding ahi na, na pa a thu i theihsa. Hi na, a tang nihna ah, nang pen minam lian in kong bawl ding, nang thupha kong pia ding, I will make your name great. Na min kong liansak ding, and you will be a blessing. Nang pen thupha a ngah bek lo, nang pen thupha in kong bawl ding. Tua ciang hiah, A tang thumna ah i en pak leng, I will bless those who bless you. Nang thupha hong piate ka pia ding maw. Tua pen bel lem lai. A kimangngilh kha pahpah pen hi ai ve. Whoever curse you, I will curse. Nang hong samsiate zong ka samsia ding ci mawk ai ve. Lauhuai mahmah maw. Positive bek pai lo, negative zong pai ai ve. Tuni pen ken hi a tang thumna pan hi a gual nihna tegel focus nuam pian kai ve. I gen hong suak bang man zong Pasian kitangsam hong sak bang ngian sak in cin. All people on earth will be blessed through you. Nang tungtawnin leitung bup a mi khempeuh in ah thupha ngah ding hi ci maw. Tua pen hiah 12na i tang 1, tang 2, tang 3. Tua ciang 22na en pak leng maw. 22na en pak leng a tawpna lamah. Hi tengah 16na ah, na tapa neihsun humcip loin hong pia na hih manin kei le kei ngiat ka kikamciam hi ci maw. Tua ciangah na suan na khakte khempeuh pen vantungah aksi zahin lui piau zanga sehnel zan ka tamsak ding hi. Your descendant will take possession of the cities of their enemy. Aina na galte i mun le mual teng khempeuh la ding hi. A 18na ah, through your offspring all nations on earth will be blessed because you have obeyed me. Mate, ka thu hong mang na hih cianga ci. Dena ka gen hi tenga teng pen amau a geographically, a genealogy tawh a laktak cia thupha nam 7 pha hi ci hi na. Dena 12 tang 1na ah, a tang 1na a om manin ci ni, hiah en kik pak leng. 12 maw. Tang 1na a om manin tang 2na le tang 3na a om thei thu ai ve. En hi a thupha le a thupha suak ding bek ki-en kha in ah, Abraham i a challenge bang. What is the main challenge of God for Abraham? I ci deh maw. Pasian in Abraham a dingah a piak laihuan sengkhawm uh bang hiam cih leh, thupha a piak ding pen hi lo, a sengkhawm uh pen bang, na pa huang pan phusuak ding hi mawk ai ve. Na hauhna, na leitang, na comfort zone pan phusuak ding. Tua pen sengkhawm uh, nisimin ei zong sengkhawm uh om den e. Tun kei zong dena ka cih taka ka leitung nuntak nading, innkuan vak nading ciang a en hi leng, tua sem kei ning ka cih dana maw. Tua bek hi lo, Pasian nasem dinga i cih ciang tawh i sunlut ding, Kawlte pan, Kawlten chi song pit cin maw. Lawi leng khawhna len kawmsa in ka nungzuite cih ta pawl khawng tawh zong kila thei in cin. Abraham in nop a sakna, a tualbial nasa nusia a a pai ngamna pen Abraham a dia challenge a lianpi khat hi na. Pai ngam in a paikhia takpi ahih cianga hih pia. Tua ciang dena 22na pen ah, pen a paikhia khin bek zong lo na, ta zong nei khin, a ta pen tangval ta ci mai ni maw, a kum lian bel Lai Siangtho kigelh kei in, upmawh gen bel tampi tak om in, tua a kum gen se dah ni na. Hih 22 leuleu ah pen challenge khat ngah leuleu ai ve. Bang hiam cih leh, na tapa hong pia in ci mawk hi ven. Tua pen Ur khua pan phusuak in cih sang hamsa zaw ta ai ve. Ama dia Isaac pen Abraham a dingin ah, his all future, the whole future of Abraham maw. Abraham a dingin a mailam buppi ai ve hi pen. Tua ciang a mailam buppi, a maban sipuai bawl na hi na, na company buppi ai ve. Na company buppi pia in cihna ai ve. Na neih lian pen bang, Topa Pasian a hih kei bang tu laitak ka neih lian pen ka githai ding ai ve. Lawmten a zing cihsak in maw. Na githang pia in hong ci le bel ka piak ding bel tawm mahmah ding ai ve. Upama maw, tua nangawn zong kei nangawn ka githa pen tampi a man khol lo. La tam a man veve khat maw. I cinopna mihing khat in van khat nangawn pen ki-it tentan thei. Abraham in a tapa pen Pasian in minam lian a bawl theih nang pen a tapa bek om hi ve. Tua pen ama a dingah hih sang a thupi zaw om lo ve ama dingah. Tua Abraham a dingin Isaac zah a thupi a om lo, a mailam buppi ahi. Kawlpau, Kawlte pau le a chit dong ji maw. I cih taka a it ding uh ai ve. Tua pen thatsak mawk hi ven. Tua pen a that hi ta ai ve Abraham a dingah, a that ta. Ai hang Pasian in a khuan pia lo bek hi in. Tua dong sengkhawm uh om to lai, sengkhawm uh nam nih maw. Ei Pasian nasemte a dingin zong, ai kei leh thu um mi khat kimciat a dingin zong, Abraham i sengkhawm uh ahi Ur i comfort zone, nuam i sakna, i khualui, ai kei leh kei bang nuam ka sak mahmah nang gen leng, Zangkong a ka TBCY pen nuamsa mahmah kai ve. Zangkong pen tualtel vanglak leng a nuam lua hi na, sum i neih loh hang sum ngah theih nang pen ahi mi tam ai cia maw. Khasum 50,000 in a yang khasima ka tong ngui pen 50,000 hi se. Leiba lo, mi a la guksak lo venga, zuau la khem lo venga, inn sung khawng setti khawng cassette khawng nei zihziah zo lai cih pen a bang hi mawk hiam? Ka cinopna ah mi a kikhem lai sam lo. Mi tam ai cia sum muh nang om maw. Pawlkhat ten music hilh ding ang cia, pawlkhat ten la phuak ding ang cia, sum khawng pia, pawlkhat ten ka lai sia lo sang ua lang hilhsak o, music hilhsak o, bang hiam maw. Tua dan Pasian hong piak talent zang kawmkawm in pongman vuan ngui ngahna ahi lo hang. Tua pen kia din nuam mahmah. Tua laitakin a kei pawlkhat ten Sia Do Kham bang a dam lai-in ong iplah mahmah ve. Nang bel Norway a ding hi kei ve teh aw, Norway ah mi bangmah om lo, US hi leh a mi a tul a zan a mi bihte kiangah nang pen maw ang ci i na. Tu zong pawlkhat in Kawlgam ah hi leh, ai na, Kawlgam hun hoih lai bang hi leh, tu bel ong hoih kei pakin maw, a sawt lo ciang hoih kik phial zong. A pastor nasep nang ahi zong, a music ahi zong, a lumu ahi, a bata ahi, a sipuai bawl nang pen mi tamna, i kam, i pau, i ngeina tawh kalsuan na kana a nuam om lo e, kei a dingin. A Norway te khia pastor ka suah zenzen hang nuam pen ei ci a kisuak hi lo e ve. Pau mahmah tuni dong ciang i theih loh a tamzaw mah na om lai. Amau mithek i tel loh, i simkhak loh zong na om lai maw. Na khempeuh pen ei a dinga gamthak kuan kibang kei in. Nuam zaw het lo kei a dingin ah. Zangkong ah maw, Pidawta ah maw, pang hi leng, suk pek leng ki-in, to pek leng ki-in, ut bangin inn pan ham leng zong vengte i nawngkaisak ding a kilau lo khop a, ngalulok inn a kipek banga a kipek theihna pen i inn tual om ai ve. A tua pen bang hang a Norway a om tentan ka hiam cih leh Pasian sapna pen hih mun pan, hih mun ah hong zang ding cih khawling ngah ka hih cianga, kei a dingah a senpi zaw US maw, kei a dingah a senpi zaw Kawlgam maw, sanga hiah ka om kul ai ve. Tua pen kei bangin no zong tua mun tekah na Pasian nasepna tek uh, na ministry tek uh om kha ding. A nihna ah, hih tengah ka om tawh man lo, nisimin ah ka aisek Pasian ka piak kul ai ve. Halleluiah. Nisim ah aisek piak mah baih vet vet lo. Aisek pen Abraham in a tapa khat bek hi na, khat vei hi na. Ia pen Abraham kamciam nisim ah a ngah nuamte i cianga nisim ah i aisek piak kul ai ve. Bang hiam cih leh kei deihna, aw Topa nang deih zaw maw, aw ken ka deih hang Topa nang deih lo maw, hi hen no le i cih a kul tampi om ai ve. Aw ken ka deih lo hang Topa nang deih maw, aw ahi kul mai ve i cih hun tampi tak om ai ve. Tua pen i lungtang hi ta ai ve, tua mun ciang pen i kalsuanna hi nawn lo, i lungtang i piak kul ta. Tua pen challenge a lian penpen hi na. Abraham in thupha a ngah theih nangin ah, en tua Lai Siangtho in a piak a thupha, a sentence teng gual sukin a thupha nam sagih teng deih pah in ah, zong i deih khial kei. A hiang tua a ngah theih nangin ah a tualbialna Ur a nutsiat kul, a lungtang a chit dong ji Isaac a piak kul. A piak ciang Pasian bang khasia liang in ah, cina nehno zo liang ai ve. Abraham in a tapa a piak ngam ciang, aw nang na tapa neihsun nangawn hong hi ci na hih leh kong piak ding kamciamte hong pia taktak ning ei a ci ngeu hi. Dena cih mah banga tua Abraham i thupha pen ei a dingin ah om lo maw? Pasian theite a dingin om lo maw? Israel te a ding bek maw? Ci en pak le hang. Dena i gensa Galati maw? Galati sungah bel nungin zong gen hangin ah Galati a lian 3 buppi pen hi a Paulu in maw? Paulu in Galati te kiang a gen hi pen bel Abraham thupha suahna teng lian om in maw, a lihla kik nuam ten zaw a sim, i simsim sa zong hian cin. A vekpi in sim man lo ding i te maw, a vekpi in ina nana sim leu cin. Abraham thupha a kici pen en i ngah theihna ci ziau ni, tua pen Galati a lian 3 sung om ei ve. Hina tua sung pan dena Sia Tunpi in a sim maw? 14na hiah. 14na en pak leng. The blessing given to Abraham might come to the Gentiles. Ci ei ve. Pasian in Abraham a piak tua thupha pen Gentile mite in zong a ngah theih nadingin ci. Through Christ Jesus. Jesu tungtawnin ci mawk ei ve. Wow. Tua ciang hiah nuai ah, so that by faith we might receive the promise. The maw, the, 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 the. Hiah den a ka cihcih promises of God hi lo ve. The promise of the Spirit hi lai e. Article, definite article singular. Hi mai, kei mah ka lungkim ngiat. Tua ciangah hih Kha Siangtho i ngahna pen bel gupkhiatna tungtawnin, Jesu tungtawnin gupkhiatna i ngahna tawh Kha Siangtho i ngah pen bel Abraham khaici a sit hi a ci nuam hi hang e. Abraham thupha a sit hi. A zenzenin Judah na dah kei zong a tua gupkhiatna ngah loin Khazih na ngah kei leh na Abraham thupha pen a tuh hi thei zaw lai hi. A tuh hi thei zaw lai. A copy hi thei zaw lai maw. Hi na ziah, hih teng khempeuh simsuk man kei ni, a tawpna bangci kiukiau hiam cih leh, if you belong to Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. The promise maw. A kamciam bangin gam a luah na hih theih nadingin ci mawk ai ve. If you belong to Christ, Khazih a na hih a leh ci maw. Khazih i neih na hih a leh ci. Jesu i neihsa na hih a leh Abraham i khaici na hi a, tua Abraham tungah a kikamciam thupha pen nang zong ngah thei hi teh ci mawk ai ve. Tua ciangah hih Abraham thupha i ngah theih nadingin ah, den ei cih mah bangin i kalsuan kul, khatvei ciang i lungtang i piak kul. Lungtang i piakna munah bang khat lak nuam pak ka hiam cih leh, hih tengah Lai Siangtho tang ka en pak zai ni maw. Hih tengah i theihtheihsa zong hi in, Rome a lian 12, tang 19 maw. Hih tengah 17 pan sim leng, do not repay anyone evil to evil. Mi khat pen a siatna pen siatna tawh thuk kik lo ding. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. Okay? Hi na hiah 19na ah, do not take revenge, my dear. Leave room for God's wrath, for it is written, it is mine to avenge. Thuhkikna pen kei a hi ci a ve Topan. Tua ciangah thuhkikna pen kei a hi in ah, no tungah siatna hong bawlte na thuk kei un, ken thuk ning. Hih tengah pen den a Piancil 12 tang 3na i a bina den a i gen, nang hong samsiatte ka hamsiat ding a cih pen tawh kitaih ai ve. Ei hong simmawhte en bel va thuk kik nuam maw? Baih lo e, hong kote i ko kik, a na zawzek a i ko mah ciang ei zong i lungkim hi ven maw? Sik kiau tawng satte en cinglung tawh sat nuam maw? Suang tawng dengte en leisek tawh deng nuam cih pian dan khat hi na. Khat vei ciang Pasian pen i thupha nak bek a tuat in, thupha hong pia ding bek a tuat in, a tua a negative lam i ci dia, a negative lam, a pai thei ahi lam zong i tuat kul e. Hin, ei thupha hong piate Pasian in thupha pia ding. Ken tua pen manpha sak, cihtak a manpha sak e. Tu kum a ding kei bang ka deih, ka favorite verse hi phial mai in, bang dan a la ka hiam cih leh, a diakin ah Pasian nasemte, i khualzinna, i thugenna, i gospel paina pan love gift i ngahte, khaici cia hong tuhte, a taktakin ei hong kipia hi lo ai ve. A thu i gen, i sunga om Pasian, ei zanga na a sem Pasian a piak tang uh a muh theih a ei hong kipia hi ve. Tua hi ciang kei bang ka ngah sunsun a om ciang maw, ngah sunsun kei ngah zialzial, ngah pahpah ing in ah, hih lamah ci mai ni. Tampi ngah, tampi ngah. In ah ka cih ciangah bang gen thei zel ka hiam cih leh, Pasian na piak tangin kei nong piak ahih manin, muh thei in ken ngah ka hih manin, na piak Pasian in a zah 100, 1000 in hong lohsak ta hen ci ka hi ve. I cihnopna ah kei thupha hong piate Pasian in thupha a piak ding a ngetsak ka hi ve. Tua hi ciangah gentehna in ei ci ding maw, a gospel a pastor-te lam pan i kingaihsut khelh het lo ding khat pen bang hiam cih leh, ei siam hong sak mana, ei thupi hong sak mana, ei mihing hong pahtak mana hong piak i sak khak het loh ding. A Pasian in a sathau nilh nawn kei hen la, Hong zang nawn kei leh lawmten a kawngbaw pai ding a zong deih lo thei ei ve. Letsong pia gen lo maw. A inn uah hawh ding a zong deih lo thei. Inn khat ah, innkuan khat, ci mai ni, a mi gen kei ni in ah, inn kituah in ah, a inn kituah uh pen hong hilh ngam lo. Bang hiam cih leh ka huh ding deih lo e, ka huh ding deih lo cih ciang hong ana ve. Kei lo teng pai. Kei bel lungkim lo pian e, bang gen lo ci, amau bel hong ana ve maw, siate pipi cih khat hong hi in cin. Aw, ci kei lo theihsiam kik in ah. Phamawh kei, a nai thei pen hawh ning ei. Bang ka inn uh lem nai lo, tutna khawlna tutpha khawng kigial nai lo, om ziazua lai ahih cianga a lem deuh ciang hawh le a cin, a ci hi ung ci. Hi lo, tua a lem lo ziazua teng hong leppih ding, a seppih nuam a hawh nuam hi vem ka cih leh, zingah thai ah hong hawh aw le ci in ah hong ana e. Tua le kei zong hi tak maw ci in ah, zingah thai ah ngak lo, a zing ciang hawh. A bang hi, ei tu amau eh khan a ut hi lo in ah, a inn a seppih nuam veng. Pastor hihna tawh a pai ding hi lo in ah, a lawm a gual khat hihna tawh a kipai ding hi in. Ka pai leh hong semsak vet lo in ah, khat in tutpih pah lian in, a dangten semsem. Kei ka lungsim khat in bel hi kei ve aw, hih bang ding hang pai hi kei ve aw ci, ana kik a den ciang an khawng pia, tui khawng pia. A tawpna ciang thu ngen, a inn kituahna i ciah inn thupha piaksak, thu ngen khawm in, i mimal khawng thupha pia. A lap gim pia e. A leh bangah ei inn nasep huh dingah pai pen lap gim pia. Ngaihsun le cin. Tua ciangah tua pen amau ngaihsut nading ka etsak tak ciang, aw, kei pen Pasian mi cia hong ciamteh cihna e. Pasian mi teng ciang ciamteh ahih ciangah bang kammal in zuisak ka hiam cih leh, na piak uh pen kei hi lo in ah, kei hong en le uh cin kei piaktak kei lua ing maw. Ka muk kampau kam zong siam keng, pahtak nading khat zong om keng. Ahi zong na nasep ding hong semsak het lo in ah, siampi khat bangin, pastor khat bangin, Pasian nasem khat bangin, Pasian mi bang hong zang na hih manun, tua na thupisak uh thupha a nei Pasian, Pasian a piak uh, Pasian in no a zah 100, 1000 in pia kik ta hen cih thupha a piak hi. Cinopna thupha hong Pasian mi i hih manin maw, Pasian mi i hih manin nang zong hi thei, na pastor pa zong hi thei, kei zong hi thei, a kuakua ci ni. Pasian mizat, Pasian sathau nilh pa khat ahih manin ama tunga thupha a bawlte Pasian in thupha pia ahi ve. Tua tawh man lo. A langkhat a lauhuai zaw bang om. Tua dana Pasian mite a ko, a samsia, a nehpik, a simmawh, a langbawl, a kengkalh, a gensia te Pasian in dawm vet lo veve ahi. Halleluiah cih huai het kei sam na ven. Tua ahi ve, kei thuk dingin na koih un ci ahi ve Pasian. Halleluiah. Rom a lian 21 a neu 19na a maw. No na thuk kei lel un, no na thuk kei lel un, keiman na thuk ning, kei thuk kikna hi a cih pen thupha na pia ning a cihna hi lo in ah. No na koih lel un, na phun kei un, kitheihmawh bawl lel un, hong samsiate, hong kote, hong phinte. No zong tuak ding, kei zong tuak ngei i nasepna ah. Nu aw, Pasian min ka zahtak man hi kei le aw ei. Ka Pasian nasepna hong dongtangsak ding cih ngaihsun hi kei le aw, hong dawng ek nuam si ngawh i cih tam mahmah hi ve. Kei zong maw a dawng thei lo la hi lo ing a, i cih hun om mahmah maw. Tuate pawl pen a ne song Pasian in bel na hopih hamtang dia um kai ve. Halleluiah. Ei tanga a lu bek na kiu dia um kai ve. A sat kei zong maw. A lu bek na kiu dia um kai ve. A ke tui bek na theh le kilawm maw. A nuam mawh khom ding a. Ahi zong ei a pen tua hi lo lai in ah, 21na bang ci hiam cih leh, 21, 21 maw. 12, 21. Siatna pen hoihna tawh na zo un ci mawk lai ahi ve. Ei a pen tua tawh Pasian in a hamsiat ding tawh mansak lo in ah, thupha pia ding ci mawk lai ahi ve. Tua cia thupha i piak beh laina pen bel ei a dingah double blessing hi lo in ah, bek hi lo in ah, a zah tampi a Pasian thupha ama ngah ding nangawn ei tung hong tung ahi ve. Halleluiah. Tua ciang ei hong langpan thei nangawn in pen tun hong it daldal sak mawk ahi ve tua in. Halleluiah. Galte nangawn pen lawm a kaihzawhna in a cih pen tua lian ahi ve. I tunga hong samsiat, hong hoih lote Pasian tung thungetsak ding. Amau mai-ah a piung mapiat taka i hihna pen kei bang thupha a ngang pen maw, a manlang pen, Pasian sial nek sang manlang zaw lai tua pen maw. Nidangin gen ngai hang e Zoom ah. Na thunget na ngah pelmawh ding khat om. Na nget pakpak loh. Na ngah hamtang ding. Pawlkhatte pen ngen ngen i ngah loh ding i nget tampi tak om e maw. Tuate koih lel ding i ngah loh theih loh a ticia i nget ding om bang hang hiam cih leh i tunga ong mawh ong gilote thu ngetsak ding. Pasian in a lungsim a khel nang, ei tung zong bang hih bang bawl not loh nang, mi tung zong a bawl not loh nang. Kei bang ci zel kai ve, kei tung tua bang cih pen ken nang kong zahtakna tawh ken zong maisak thei lel ing. Ahi hang mi tung na tua ci lai leh min na maisak lo kha ding ahi teh. Tua tengah a maizum ding hi. Tua ciang na tua cisak nawn ken a lungsim na lawnsak in ci kai ve. Tua bang ciang a sawt het loin i mai-ah lampi tuam khat tawh ong nel, ong kinel kik lel uh ahi ve. Tua pen double blessing. Tua pen dena i cih nang ong samsiate hamsia ni, Pasian i samsiate zong deih khang maw, Pasian samsiate zong deih tuan khang. Ang kul a sak le tua Pasian i kul sak vel en zong Pasian na samsia kei o cia ei kham theih zong hi sam kei in cin. Ahi hang en bel Pasian samsiat ma en kisamsia nuam zaw ai cia maw. Tua bia poi. Pasian thuk ma en thuk nuam. Pasian in a samsiat ma en samsia nuam. Pasian in pen nang ong samsiate ken samsia ning ci ai ve. Nang ong samsiate nang na samsia pa ong ci lo ai ve. Tua cianga Pasian thupha pen zong Zoom a tentan kah teng, him him una, crusade ing pai teng thupha ong pia vo. Tua pen Pasian zia hi lo. En ei se pen sem ding, Pasian in ei thupha pe ding. Pasian in ei thupha ong pe dinga, thupha ong bawl dinga, mi na na lawng dingin. Ci ni maw, ei kalh tawm a kul lo a. Tua ong pete pen Pasian in thupha na piaksak ding hi lai ai ve. Tua pen a hoih lam. A hoih loh lam pan zong ong simmawh, ong khelbawl, ong zawngsak, Teizang pa hoih ong zawngsak. Ong zawngsakte zong en koih lel ding. Pasian thuh dia koih ding. Pasian thuhilh dia koih ding. Tua ciang beka ei tungtawnin Abraham thupha a luangkhia ziahziah thei pan hi ve aw. Halleluiah. En a hoih lam bek lai-in a hoih lo lam khawng kinusia kha maw. Hina Johan a lian 7 a neu 37, 38 tua kimah bang kigen hiam cileh, kei hong umte sung panin tawntung nuntakna guntui phulkhia ding hi ci mawk. Tua a cipa pen Jesu ahi ve. Hih Johan 7:38 a gelh pen, Johan i gelh ahi hang a pau pen, a direct speech pen Jesu i, Topa Jesu i kammal ahi ve. Johan i kammal hi lo. Tua leh a Jesu i cih kua? Dena Abraham i thupha, the promise. Tua leh a sung pana a phulkhia ziahziah ding a gen pen bang, tua nuntakna a tui a cih bang, 39 na gen ahi ve. Tua nuntakna tui a cih pen Kha Siangtho a cihna hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua i cianga tua Jesu Khazih Honpa le Topa i sanna tawh Abraham thupha, promises ahi lo, the promise. Tua pen kingah dingin, tua i sungah om tak ciang dena thupha hong piate Pasian in ei piak kul lo a na pia ina, ei en pia leng gentehna in pek khat hong piate, pek khat tawh thuk kik zo leng zong ei siam kisa mahmah lai i ve. Gentehna in mopawi sazian cih khawng, misi sazian khawng kilai en maw, tua pen ei lamah bang ding hiam cih leh amau hun ciah i thuh kik nang ci mawk ei ve. Mopawi 1000 tawh piate 1000 pia kik ding, misi a 500 tawh piate 500 pia kik ding. Leiba sazian. Kei mah tua si tai sa lo e. Leiba sazian. Pasian in pen tua ei tungah i piak, hong piak, hong kipia zah bek thuk kik deih lo ai ve. Mate a lian 13 a neu 23 ah tua leihoihna a kia khaici pen maw, suanglak, linglak, lamkat, lamlak te pen mangthang. Leihoihna a kia khaici pen a zah 30, a zah 60, 100 ci mawk ai ve. Tua ciangah Pasian zia tawh i gahkhiat pen bel a zah khat pen zah khat tawh thuk kik kiau kuau lo ai ve. Talent metbawlna zong en ve, khat a piak pen khat. Tua pen bel mat ngah lo ai ve. Nih piak pen nih ngah, nga piak pen nga ngah maw. A zah tampi. Hih in pen a zah 30, 60, 100. Hih tengah a secret bang om hiam cih leh, a lei hoih a cih pen ei hi in, a gahkhiasak pen ei, ei sung pana the good soil produce 30 folds, 60 folds, 100 folds maw. Tua leitang hoih pen in a zah 60, 100 a pungsak. Tua leh a pung pen bang? The seed ai ve. A khaici ai ve a pung. Kei pung lo. Tua ciah i sunga hong lut Pasian i thu, Kha Siangtho nasepnate, tua Abraham thupha i ngah pen ei tung pan a zah 30, 60, 100 a pung kik ding a cihna hi mawk e. Halleluiah. Khat pen khat tawh thuk ding hi lo. Pek khat tawh sing ngal pen nang pek khat tawh thuk hi lo, no le 1000 ngal kik ding poi lopi tua. Halleluiah. Tua pen a pung a sep ding hi mawk e ve. A pung lo ding pen bang, hong simmawhte thuk lo ding in ah Pasian thu dek koih ding hi vet se. Amen. Tua ciang a thu pen a balance tak a om in a negative lam a et ding. Nidang ka gen theih zah le Pasian it ding thupi mahmah, ahi hang a langkhat ah Pasian i zahtak ding zong kul i cih tak mah. It bek pen lem khin lo. Nupa zong pen ki-it mahmah, ahi hang kizakta se kei leng lem vet lo ahi ve. Kingai mahmah, kitawp daldal kei ding in ah, a heh ding khawng lau se kei leng dik het lo ahi maw. A heh ding i lauhna pen i kizahtakna ahi ve. Oh, ka zi in ka lawmpan hong ngaih mahmah, hong it mahmah sam hang in ah, tua deih lo ahih teh a deih lo ka gamtat kul ding hi. Tua pen itna hi nawn lo in ah zahtakna lam a pai. Pasian zong pen zahtak kul ahi ve. Tua mah bang a thupha piate ka pia ding hi. Halleluiah. Man lo. Ka hamsia ding cih pa lai ve. Tua ciang a Sia David La i teci panna ka zak zel khat pen tha ka ngah mahmah khat. Amah thong kia ven maw nung a, tua leitung bup ah Kawlgam mi sungah yah sia masi awng kigen sia ci ni. Amah zong a gen kikna a kilawm takin gen thei in ah, hong gen siasiate a tamzaw pastor tampi om ci mawk ahi ve. Hong gen siasiate ka et ciang ken zong thei kha lo, amau nuntak ding zong ken thei lo, ken zong va thuk man lo maw, zong awlmawh man lo. Ahi hang amau sihsia khawng a si ahi. Pawlkhatte a tu a ta khawng tuahsiatna a si poi. Kei hong lang pana hong gen siate a lawhcing semsem ka muh tam het lo ci le le lawm pan. Pasian mi ahihna ken a Sia David La ka tawilawnna hi kei in, ama kammal ciang i genna hi in. Bang gen hiam cih leh, kei nong gensiatna uh tawh thupha na ngah uh leh phamawh kei, gensia lel un, thupha na ngahna uh ahih leh a ci ahi ve. Ahi hang tua no i hamsiat thuak nang ding ahih leh hong gensia dah lel ve vua a ci ahi ve. Tua ciang a Pasian in Abraham i khaici David La sungah koih ahih ciang a amah a hamsiatte Pasian in a na hamsiatsak hi mawk ahi ve. Tua ciang a thupha a piate zong amau mun tek ah na lawhcing veve ahi ve. Tua pen genteh, i genteh theih ding tampi tak i kim le i pam ah, i khua sungah, i gam sungah, i Khristian Zomi sungah i genteh theih ding tampi tak om ding. Amau hong thuh tektek kul lo. Online social media pan hi leh, kim le pam ah physically hi leh, i community sungah, i society sungah ei dawn tektek a kul lo a, i dawn man loh, i theih khak lohte Pasian in na na thuk ahi ve. Thupha zong thuk, thusia zong thuk. Ang ei lam pan kitangsam bang en thuk lo ding. Thupha ei le thuk bek ding in a, thusia ei le thuk lo ding. Tua pen bel Pasian in amau tel ding thu na na hilh. Tua pen Israel-te bek i ngah hi lo, en zong kingah ahi ve. Halleluiah. Nang thupha hong piate, dena ka gen mahmah, kei thupha hong piate ken thuk kik leng, amau hong piak zah thuk mawk leng kei ka zat ding om nawn lo ding ciang maw, thuk kik zo lo hi ta kei ve. Hong piak zah maw. Tua ciang a amau hong piak zah pen ken thuk thei lo, thuk mah le zong cihtak lo ding ahih ciang a Pasian sazian ah ken tentohsak. Tua mah bang a Pasian in thupha na na piaksak pen, nang thupha hong piate ka pia ding, nang hong samsiatte ka samsia ding. I nuntakna tua zang thei le hang, i hehnate Pasian thuk ding koih ding, i lungdamna zong Pasian loh dingin ah thu ngetsak ding, Pasian thuh kik ding ngaihsutsak ding. Tua hi in ah tuni Abraham thupha i cih pen, nang tangin Pasian in mite thupha pia ding. A kei leh nang zangin mite in thupha ngah ding. Hong simmawh, hong bawlsiate ahih mah le zong nang thuh kul het loin Pasian in amau kikhel nadingin zong a lungsim na na lawng thei, zong thu na na hilh thei, dena i cih dan a, a sat pah kei zong na na kiuh bek ve i cih dan a, a kiuh ciang tawh maw, a kei tui theh bek maw, ihmu thei lo sak cih ciang bek ahi zong maw. Tua khat a bel thu na hilh ding a ka up bang kei om simsim pian ta hi tun zong maw. I bel tawm khat a ihmu thei lo bek maw khat maw. A lungsim nai khat sung bek a lungnop mawh khom bek ding Pasian in khoi in um ding aw ka cih bel om zelzel maw, om zelzel. A hiang tuate pen amau tua ci deh i deihsakna hi loin en thuk lo ih cia Pasian in ama zia tawh a na khoih ding bel na na om kha thei ding. Amau thuak ding deihsak khang, amau liam ding, bai ding, amau tuahsiat ding deihsak khang. Ahi zong kamsang a ngaiten kamsang thupha ngah a, siampi a ngaiten siampi thupha ngah hi ci. Tua zong thupha ong piate ken ong piaksak ning a cihna hi le lai ve. Tua ciah Abraham thupha pen pastor na hih man hi tuan lo. Tuni ci mai leng ei teng a zong ei teng le a pastor lian ki-om khol lo mai thei maw. Hih Abraham thupha the promise pen siampi hih kisam lo, pastor hih kisam lo. Tua Kha Siangtho na sungah na neih leh hi ta ai ve, halleluiah. Israel mi suah tektek kitangsam lo. Pawlpi khat a senior pastor hih tektek kitangsam lo. Senior pastor hi a tua Kha Siangtho i makaih bang nuntak theih loh sangin kuamah theihpih khak loh khuanawl a meigong khat a kei leh Singapore a inn nasem i sanggamte dan ci mai ni maw. Pastor pawlkhat sang no tua Abraham i khaici the promise pen na sung uah om zaw lo ding kici thei tuan lo e. Aman maitang a en hi lo, zathu en lo, panmun en lo, khasum sanzah en lo, mi etna tawh en lo, ama etna bek tawh en ahih ciang, aw hih in ah ka zia ka tong thei e, aw ka Kha Siangtho lunggulh e, aw ka thu thupi sa e, aw kei hong liansak e, aw na dang sang kei hong it zaw e, aw kei deihna pen ama deihna sang thupi sa zaw lai e, aw a Isaac hong pia ngam e, aw ama nopsakna ah om loin Pasian thu le la a omna ah, kei sapna ah nuamsa lo pipi in hong kisin ei. Aw, a zongsatna sate nutsiat sawm ei, aina. Tua pen Pasian Kha Siangtho dena teti panna kong ngen dana Kha Siangtho in tua dana nuamsa ai ve. Halleluiah. Kha Siangtho in hong tektang leh ei do tangah aman dosak ai ve. Ei sep tangah aman sepsak ai ve. Khatvei ciang ei khut zang, ei kam zang, i aw zang. Khatvei ciang i thu zangin zong sem thei. Bawlung khat pen cucureih tawh maw, puansia khawng khawng tawh maw, tun le hang. A tung pan suang tawh deng lecin a pua pan a bawlung bel kikha in aih hang. A bawlung i a sa khoih kha lo ve. A puanten dal hi ven. Tua ciangah tui na buakin, suang tawh na deng zong a puanin a dal khak mah bangin Khazih sunga om, baptism in the Holy Spirit cih pen a Kha Siangtho in i sungah a om pen in hong tuam zong kici dih, amah a pualam ah om zong kici, i sungah om zong kici, Jesu sungah om i ci, amah hong tuam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ei tungah hong zu ding guah hamsiatna a kei leh suang tawh kidenna teng pen ei sang aman thuak masa zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah hong kigensiatna pen ei sang aman na sa zaw ahi ve. Abraham khaici a nei taktakte i tunga Pasian tavuan a lak dan maw. Tua mah bangin ei tunga thupha hong bawlte pen Pasian in na lungdam zaw ahi ve ei sang. Ei sang Pasian na lungdam zaw, ei sang Pasian na heh zaw, ei sang Pasian na na sa zaw, ei sang Pasian in na na thuak lah zaw. Tua pen bang, Pasian i tuamna sungah bawlung pen puansia tawh cucudeih tawh i tuan sungah i om nak leh ei tungah hong lut khempeuh Pasian in na kha va ahi ve. Halleluiah. Tua pen Abraham thupha hi ve aw. Thupha kipiakte Pasian lungdam masa. Ei i tengah bel a kihel teng bel khangno nupi papi lua om nai khang inah ta neiten a ta a ithuai in a ithuai kei phial zong va pai in, aw, na na hoih sam ei, khawng chocolate khawng va piaksak ding, mutpuak khawng va piaksak ding. Tam man het lo maw, ei a dinga zong hamsa het lo. Pawlkhatte ban thu kian thei, ta nei innkuan khatah zin na len, zin na hawh khual na ci ta leh na man ngit het loh ding pen moh puak hamtang in hi se ve. Moh puak hamtang ding. Tua pen bel a ne pen naupang hi na, a lungdam pen a pate hi se ve. Maw, a pate lungdam e. Tua ciangah nang Pasian tapa tungah, nang Pasian tapa, Pasian tanu moh hong pia pen i pa Pasian a lungdam hi maw. Halleluiah. Tua pen Abraham thupha hi. Tua mah bangin tua naupangpa pen simmawh inah va kiu kha lecin na vet lo ai ve, amah a naupang in zong na sa lo, zong kap bek lo, a pa na sa lua hi lian ai ve. Tua pen mihingte hi lai. Mi ta lam a pai thei belbel kim lai, sikeu tawh a tan bak satsak dih. A kap, a ta a kap le kap in te ang, a nu peuhmah in nang pen a kong ua tawn ding deih nawn lo dei ve. Aw, a hi thei ai ve. A tabaw ah Pasian in ei tunga hong kigamtate tavuan a lak dan, ei tangin a heh dan, ei tangin a lungdam dan pen tua Abraham thupha i cih pen tua hi. Nu le pa na wan tua bang khansa ei le Pasian hong khansa zo lo ding hiam? A hauhna, a neihna, a gamte hong luahsak pa hi lai hi ven. A tapa hong pia pa hi ven. Rom 8:32 ah a tapa hong pia pa in a dangte zong hong pia thuah lo ding maw? Hi mawk ai ve. Mate 6:33 ah amah zong masa lecin a dangte hong pia thuah mah lo ding maw? Ai ve. Abraham thupha, tua Kha Siangtho i sanna, tua Jesu i sungah i tensakna, amah i ki-uksakna, amah i kituamsakna, i khava in amah i zatna pen hong zu ding thupha guahte, aina, hong kikapna thaltangte hong dalsak bek hi loin, amah pahtoihnate amah kipahtoihna in hong laksak. Halleluiah. Ei hong kithupha bawlnate amah a kipia in ngaihsun. Tua mah ban hong kikona, hong kisimmawhnate zong a man thuak lah mahmah. Tua pen nang hong bawlsiate ka bawlsia ding a, nang hong bawlphate ka bawlpha ding hi, a ci Pasian hi. Tua ahih nadingin ei lam pan zong i piakkhiat ding, i lungtang i sukkhiat ding na mahmah napi-in, i kipisat ding maw? I Isaac i piakkhiat ding. Ishmael banga en i it, it vanvan napi-in Pasian deih lo ai cia i hawlkhiat ngam a kul zong om. Ur nusia in ah i comfort zone maw, nusia in zing ciang bang ding cih thei lo napi hangin ah challenge sengkhawm uh dungah i pai a kul hun zong om. Hihte khempeuh pen Abraham in thupha mawk ngah lo, aman zong sengkhawm uh om mah bangin ei zong i nuntakna sungah tua Jesu Gumpa le Topa i san ziauna tawh Kha Siangtho om man ziau het lo. Dena ka cih mah banga gupkhiatna pen bel ka neu lai pek a ngah ahi hang, Kha Siangtho in ei sung hong tunga ei tungtawnin a sep nang bel leitung mitmuh mahmah a, a siangtho nuntakna i neih kitangsam. Gupkhiatna kitang tanna hi kei, za khaini, zu, bia, a ne sungah thanghuai ciamnuih nangawn Kha Siangtho in deih het lo. Kei nidangin hih ciamnuih, kei ciamnuih uk mahmah kai ve, nuisak mi khat vei ciang hih numei thu pasal thu khawng zong gen thei lele. Mi nui le i lungdam le le ven maw? Tua cianga mi nui min a ha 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 ci. Tua khawng zong Pasian deih lo, Pasian na i sep ciang maw? Tua ciang mi gensiat khawng zong deih vet lo. Ei tawh kisai lo pi tua mi siatna. Ei tung pan i hoih, a hoihna i gen le gen ding, a siatna ei tawh kisai lo. Tua khawng zong wingan level a ding kitangsam mahmah. Tuate pen nisim a ding i challenge, i lungtang i piakna hi. Oh, ka lungtang ken tua dingin pia ngam kei ning ei, Pasian a ding pia ning ei, i cihna pen Abraham a dingin ah a vun atna, ei a ding i lungtang i vun atna maw? Tua pen Kha Siangtho in hong tektan theihna hi. Mimal kim ei tangin Pasian a lungdam sensen zo dingin, ei tangin Pasian a khasia zo dingin, ei din tangin Pasian a ding velvel zo dingin tua Abraham thupha, Khazih Jesu gupkhiatna tawh hong kipiak khop, vangliatna hong pia, hong tonpih, hong dal, hong hilh, hong tonpih, khamuanna hong pia, ei zangin thu a gen, ei khut i kam, i nuntakna zangin a vangliatna hong semkhia Kha Siangtho tua khaici thupha a ngah kim dingin mimal kim khat ciat Topa in hong hopih ta hen. Lungdam ei. Amen, amen. Lungdam mahmah ei sia, cian mahmah ei tuni-in ah. Ken zong ka ngak tua Abraham thupha cih pen kizang ei ziau napi-in ah, ahi zongin ah tuni siapa hong gen ding pen ngak lah mahmah in, ka ngak lah mah bangin ah kiciansak peuhmah ing maw. Ina i lak thei ding, nuntakpih thei ding tampi hong genkhia ahih manin ah, siapa hong Pasian in ah hong zatsak semsem hen ah, thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu-in ah, ya Zoom lam panin ah mate siapa tungah lungdam kohna mate ya Jubilee Square in ah man hong nei le mate. Tua khat lungdam kohna ci ni, lungdam kohna ci ciang, lungdamna mate hong genkhia ning ci. Na hi. Mah ei, nakpi takin ah tuni takin ah siapa tawh hun i zat khop theih manin lungdam mahmah hang. Amah zong buaina tampi tak nei ding hi kawmkal ah tuni-in ah ei Phnom tate tawh mate hih bangin ah hun i zat theih nadingin hun hong hop manin zong nakpi takin lungdam hang. Siapa tawh pen dengin aman a gensa mah bangin ah mel lian mate a pualam ah kimu ngei lo hangin ah Zoom sung khawng zong kimu zelzel in ah siapa i ministry khawng ah zong kei zong kihel zelzel in Siapa pen veina tak tawh Pasian na a sem mate. Tua in ah kei bang ka ciapteh hi. Tua siapa in ah tuni in ah ei i khua i tui, i inn i lo lian ah siapa nong sik loh hang in ah i khua i tui hong pai mah tawh kei bang ka ngaihsun a nakpi takin lungdam ing. Mailam ah khua ni khawng zong hong hoih hen la leh Kawlgam khawng hong ciah tak ciang in ah i khua mahmah mah tawh hong sik ngiat ding zong kilunggulh mahmah hi. Amen, amen. Siapa pen pai lo ding. Nidang in pen ka theihna bel Sia J.K. Kang a kicih nak le pen lasiam hi lian ei ve. Lasiam panin ah Pasian in tu in ah hih a nuntakna cin in ah a sangzaw ama thu nungtate a pulak ziahziah ding in hong zatsak ahih manin zong siapa pen Pasian sathau nilh mahmah pa dengin a gen mahmah Pasian i sapna kician takah nasempa ahihna pen tel ing. Zong etteh ing. Kei ettehna bang hiam cih dengin ah a genna tungtawnin ka thangah mahmahna khat pen ama i, ci mai ni, ama i angsung, ama i ankuang a ding khawng in ah nasem nuam mi khat hi leh, ei hi mah ta cin US lam khawng zong tai thei, Kawlgam khawng nasem ding hi leh a lawhcin mahmah ni tampi om napi in Norway ah citak takin Pasian na a sep pen kei bang pen etteh mahmah ing. Kei zong ka thungetna pen bang hiam cih leh Topa aw nong sapna ah citak takin ka om zawh ngiat nangin ah hong makaih in ci-in ah ka ki-apna pen siapa in zong tua mah bangin ah amah i ki-apnate hong ngen tak ciang zong tha ngah mahmah ing ei. Hin tuni takin ah Phunom khua Aitang in ah kei a siam pen a pil pen cih hi lo, za ute sanggamte nu le pa tampi tak om mah ta se leh hih bangin ah lungdam ko thei ding in ah hun ngah ka hih manin zong nakpi tak lungdam ing. Kong thum nam khat a dingin ah i kipatna lamteng cin in ah lai kiluan thei lo maw. Hin kei manpak lo in ah tua ciang ei zung tun hun ei cin lai ka hon lian le no na kipan khin in tua ciang ko na lawp lua. Lai bang kikhah thei lo ci tak ciang bang ci dia cin kei zong bung le bang a kong hi in ah khuapi u le naute ta le lema siapate lawm lunggualte an zong nong na telsiam nading un ah Jesu min tawh thum nuam ing. Nakpi takin lungdam mahmah ung sia. Mailam ah zong na thungen mata na thungen tampi takte ko hih Zoom panin ah nong ngen zel nadingin zong mata hong thum phapha nuam ung ei. In cih bangmah in ah siapa i topic te pen hoih thei lua e. Amah, aman pen hoih takin ah a siam tawp mah zong a kinging thu zong a ngen ei tak ciang topic te Zoom amah i JK Kam Zoom ministry khawng pan ah ka lutna khawng ah hi ta le live khawng pan ah ka etnate khawng ta le zong thupi mahmah ei tak ciang mailam ah Khristian nuntak zia khawng ei zongin ah mata tampi tak pen hih ban seminar dan in ah khatvei nong khatvei bek zong hi kei hun na ngah tak ciang maw sia. Na ngah tak ciangin ah i nong gen zel nadingin zong hong thum phapha nuam ung ei. Nakpi takin lungdam mahmah ing ei. Amen. Kei nong sap uh kei angtang zaw ing ei. Hi mai. Tuna pen kua ngam nai ngiat le lang lian san in ah sia minute 10, minute 10 kingai, kingai. Kingai, kingai le. Nai lang khawng kingai lai. Tua le siapa bel le nai 9 ciang a tuan dingin a yang ei om ma sangin a man baih Zomi baih man tawh phan la to ni na. Tuni na ya siapa tawh ding a cih dan mai nu tawh ya siapa tawh Zoom ministry siapa tawh a kitam thuah deuh i ci dia Zoom panin a tua yang gospel in ang pai hei man a ma kei ka thei pak bang le sunga Cherry u a cihte ma ta ciang ya Singapore pan Niang Boy ta ciang Nau Cing ma te. Tua teng hong thei pak ing na tuate tungah hong lungdam mahmah ung e. Ena, tua i tang lungdam ang ko hi pa ung ina. Hun minute 10 ciang khawng la to pang ni na tua hi siapa hong ngen na tungtawn a ma tawh i thangah nai zong na tua ciang i tel pak lo ma tawh dot thuah nop ci khawng le hong tua hun khat la to ni ma te. Ina ngen ziahziah bo le tua khat zong pulak hi ngiat leng pen in tua i pulak khiat pen kimangngilh nawn lo hi man ma ta tua pi ma. Ken hong ngen pah ding ei le. Ina ka phawk, siapa a masa lam a hong ngen Pen ka phawk thak mahmah pen hi, a tuai a ngaihsun kha ngei lo e maw, phawk kha ngei lo e na hia. Tuni takin siapan hong ngen ciangin a thak a phawk san in ah bang hiam cih leh Abraham a dingin ah a challenge a lian mahmah pen nam nih hi in ah, khat pen Ur khua pan a paikhiat ding le a khat pen a tapa Pasian a dingah a piak ding thu hi mawk in ah, hih tengel pen Abraham a dingah a challenge a lian mahmah ci in ah, i ngaihsun kha ngei lo maw, phawk kha ngei lo in ah a thak a phawk in. Siapan hong ngen ciang, ei nopsakna mate Abraham in ama khua Ur a thupha ngah nadingin ah nusia ngiat in ah en zong i comfort zone ahi, i khat peuhpeuh maw, i comfort zone panin ah gentehna in ah Lai Siangtho sim ding bang hi leh sim lo pen comfort zone khat hi in ah, tua panin ah pusuak ngiat in. Zatlan et nading khawng pan maw. Korea zatlan tuaite, nai khat i et nading panin ah minute 20 khawng khen kia cih bek ahi zongin ah mate, tua panin ah i comfort zone panin ah tawm khat khen kia in ah Pasian a dingin ah hun pia ding cih pen a thakin ah, sia tua pen tha ngah lian ing ei. Tua ciangin ah Isaac, i Isaac pen bang hiam cih hi mawk lian in ah tua pen i lungsim hi mawk, i lungsim mawk ci in ah siapan a thakin ah phawksa ning ei, i lungsim pen Pasian a dingah haksa ta leh, a dina tuma i cih dan ah i hunte pen Pasian a ding haksa ta leh piakhia tantan ding cih pen a thakin ah hong phawksak ei, tha ngah mahmah ing ei sia. Tuni takin ah thu manpha tampi tak a vekin tha ngah mawk in ah, ahi zongin ah tua thu nih chet nih tua tengel ken hong ngen ning ei, lungdam ei sia. Amen, amen, amen. Wow. Ngen pah sensei. Kei bangin tha le ngah mahmah ing ei. Om pak kei le ken, lawmten, a ngen lawmten a kiging un la maw, ken zong tun tangin ah, siapa i hong ngen khempeuh pen thupi le tha ngah mahmah ing. Ina siapa i thungennate pen kei hong Zoom, ama i Zoom ministry sungah kei hong kihel thei zia, ken zong a kihel lian kei hong zong ken YouTube khong pan a ngai thei zia kai ve. Ngai ciang a, a pat pan a tawp dong ngai hi lo ina, siapa i thungente pen manpha sa lua kai ciang a, a tawpna maw tua hi dan a, i thangahna dot kiknate om ei cia tua mahmah pan zong pen ka tel tampi tak om ei ve. In hai Khristian nuntakna i zong na. In tua siapa tungah tua banga nasepna hong pankhia siapa tawh lungdam mahmah ing ina, siapa in a mailam a thu manpha tampi tak zong ngen ngen lai, hangsan tak mah ina hong ngen suaksuak lai in ci hong ngen nuam ngen ing e. Ina tua ciang tuni tak ina siapa i hong ngenna tungtawn a, hi ka sang mahmah ken zong thupi ka sang mahmah khat pen bang hiam cih leh, nidang a en pen gupkhiatna thu hong ngen, hong ngente i ci diam maw? Ei la khualam bekbek a kiom ina tua pen. Ei in lei ah ka hih thilthia hangin a van ina kham khuapi nei ing cih tawng kipat ta ina, lei ah bangmah hi lo ding, zawng mahmah ding. Ina hehpih hoih mahmah ding. A yang van ina, van ngam i tu i sih zawh ciang kham khuapi zuan ding. Tua dan tawng kipat ta to e, tua pen ka ngaihsutsut zawng semsem leng Pasian hong it semsem ding dan khawng kisai lai e. A tua dan e. Tua dan a kingaihsun ina tua pen ka ngaihsutsut ciang a, ken zong hi sa thei vet lo e, hi a tawm khat mate, i khua pan ina pupia, i khua pan ina pusuak ina, i dan a khuapi sungah tawm khat i kihel ciang i muhna khat tang zai zaw ciang sia tuamtuamte thungenna hong kiza ina, aw hi het kei mah ta ci ina ding a, siapa in zong tuni tak ina hong ngen kik ina, amah i ministry zong ci ngiat ei maw, tua pen kisam mahmah hi hang. Zomite sungah maw, tua pen siapa in a hong ngenkhiat pen manpha sa mahmah ing. Ina amah in zawng sem dia, siapa i cih dan a zawng semsem leng Pasian hong it semsem ding, hong hehpih semsem ding cih dan tungah kei kituan e, tua dan a hong kingen ina, tua teng en zong tua dan sa takpi ciang a, bangmah i lungsim neu e, i lungsim a ngaihsutna lianpipi, vision lianpipi zong kinei ngam lo, kinei thei ngiat lo e. Ina tua hi lo ding ina, siapa i cih dan mah, leitungah i sih ma in zong maw tua leitung mahmah zong nuamsa ding, Abraham thupha sang ding ina tuate hawmkhia ziahziah ding, tua tung amah leitung a zong nuamsa leng pen Pasian na maw tua Pasian minthan nading le Pasian ngam a ding zong tangzai taka a kisem thei semsem ding ahihna pen siapa ina tungtang ngenna tungtawn zong thakin phawk in tua lungdam mahmah, manpha sa mahmah ing ei sia. Tua hi ei kei ngen. Amen, amen. Samuel Tuang maw? Okay, za lo. kiza kei. Sangpi khen a pai mi pak ua. Hei thei lo hei online a. Ko khiang tun July ni 1 hi na, a lum pen laitak hi na. Hele. Ong kei a pan kiza lo ahih manin ong kituah bak ning ina. Sia, tuni tak pen siapa tawh hun zang thei ding a cih tak ciang a kilawm mahmah ina, siapa pen denga naute, lawmte ong ngensa bangmah ina, i zakzak, ama la phuahte zong, naupang dongah maw taw. I kam tawh a kipelh lo i saksak late, Pasian in sathau nilh, hong nilhsak ina siapa pen la lam hong zatsak mahmah a min pen, amah i muh kei, hi kei hang a min i zakzak. Tuni tak ina Pasian eite tawh maitang kimu a, ama thute hong kikumkhawmsak thei manin a lungdam mahmah ing. Lungdamna thu bel ngen ngen ni ci leng, tampi om deih ciang ina, tua teng hong ngen ning ina, tuni tak siapa i hong ngenna tungtawn ah, Abraham thupha cih tawh hong ngenna tungtawn ah tampi tak, ka phawk thak le tha ka ngah thak tampi tak om ina, tuate tungtawn ah khat kong pulak nop ina, bang hiam cih leh, thuphate pen ei tungah hong kibawl thuphate i thuh kik leh thuphate bek thuk kik ding hang a, thusiate pen thuk kik lo ding hi hang a cih pen. Amen, amen. Tua pen, a diakdiak in ah tha ngah leh, hong sukha sa mahmah ing tua pen. Amen, amen. Pulak lo, hong thei lo kei mana tua. En a thupha sang a huate thuk kik nuam zu zek lai i ci maw, lem lo. Ci ni, lungdam ei. Na ngah khak teng aw, a khai cilim ci teng, a manpha teng, a point la khe lenlen uh cin maw, lungdam hang e dena Sia Tunpi cih taka. Kei thugente zong a tawpna comments i kipiak hun pen maw, tua a gah lim ci teng a kigen kikna hin maw, tua pen minute 10 sung bek ai phial zong a manpha teng hin thupi ei. Minute 2 om lai sia ko nang ngen. Ken pen ka tha ngah, a bik pin bang kei bang tha ngah ing ei maw. Tha ngah ing. Tha ngah tuam cih deuh pen, khat pen bang thupi sa hiam cih leh, ninga siapa na a gen pen. Mi pawlkhat ten Zoom pen thupi sa het lo. Zoom khawng pana Pasian thu kigen cih khawng a thupi sim lo om. Ahi zongin ah siapa na, biakinn sung ma, mata Pasian thungen mahmah in kong kithawi hi. A cih pen thupi sa ing bang cih leh. Ka ngaihsutna nidang in ah Zoom kei bang pen cihtak nak a lawmte bangin ciam nih cihtak a nang online tung pana Zoom tawh i pawlpi a phuan ni ci ve peuh khaw cih khawng a mata lawmte in Zoom a active sa luai tak ciang a ciam nih cihtak khawng a hong ci ngei in ah ken bang ci kei hiam cih leh hih Zoom pen a tawntung in om ding sa kei un. A tawntung om lo ding hi. Online panin ngai thei le lung cin a Pasian thu pen, tua bang na koih uh le maw. Hun khat ni ciang Zoom neite in zong hih khak ziau le. Tua tak ciang a Facebook neite in zong khak le. YouTube na ci uh le zong YouTube a neite in zong khak ziau thei hi. Tua tak ciang a i zak nading om nawn lo hi. Tua tak ciang a hun i neih laitakin Zoom ci loin, mapang ding hi hang. Hun nunung mahmah ta in. Tua hun nunung sungah pen i sep theih pen, Pasian a dingah i na sep theih pen hi bek mah hi, kei bang ci-a tha ka piak hi na, hih Zoom hun pen sau ve het lo ding cih pen kei bang mukhol ing. Hih Zoom hun pen, hun khat ciang bei ding, hong bei limlim ding. Ahi zongin ah tua hong bei mah in ah en a met i bawl theih ding. Pasian tawh kizopna, Pasian thu sungah i nuntak theihna khat, kilamdanna khat i neih theih leh, hih pen ei a dingin a manpha mahmah hi ding hi. Hun khat ni tak ciangin ah Joel Lai Siangtho sung a cih bangmah in ah Pasian thu i duh mahmah hangin ah Pasian thu i zak theih nawn lohna hun hong tung ding hi. Zoom i cih hangin ah Zoom zong, hong bei lel ding hi, kei bang ci-in ah tha ka piak in ah, tun takin siapa in tua Zoom a thupitna nong ngen keu pen deng a, ka ui cih bangmah in ah ka lungsim hong sukha e maw. Zoom tawh, na a kisem diakte bang pen tha kingah hi. Hih pen mailamah i zat theih lai sia pen zum ci lo in ah na i sep semsem ding. Hih mun santak a za lawm le gualte ahi zongin ah, khuapih tuipihte ahi zongin ah, tuni tak a siapa in ah hong gen thu teng pen i nuntakpih ding le hih zum khawng lel tak cil lo zaw in ah, i omna mun le mual kibang lo i tak ciang hih zum mah tawh mah i pan semsem ding pen a thupina siapa in hong gen khia ahih manin ah tua pen thupi sa mahmah ing. Nihna ah Abraham pen en deng a za utunpi a cih bang mah a, bang hiam cih leh thupha pen a sang thei lo ding a kingaihsun ngiat. Tua pen deng a cih bang mah hong kihilhna tawh kibangin ahi zongin deng a siapa in hong gen pen thupi ka sak, vantung a hauna pen leitung a ciam ding a Pasian in nang le kei hong deih. Tua ding a zong hong bawl ahihna pen nakpi takin tel ing. Vantung nopna a ciam ding pen leitungah ken pen i thu ka ngen tak ciangin bang ci hiam cih leh vantungah na kham lukhu ding pen lei ah, lei bek mah ah zong theite, leitungah na nuntak sung na kham lukhu ding zong theite cih pen kei bang bulphuh mahmah zel in ah thu ka ngen ciangin ah hin tua bang mah in ah Abraham thupha pen i nuntakna sungah kingah thei lua a, hauhna zong kingah thei lua hi. Tua hi tak ciangin ah tuni takin siapa i hong gen mahmah in tuni in ah hong lut lawm le gual teng ta leh Abraham thupha pen nang le kei in a kisang thei lua hi. Jesu i neih nak le tua Abraham thupha pen Gentile te tungah a kipia hi cih pen siapa in hong phawksak manin ah nakpi takin lungdam le tha ngah mahmah ing ei. Lungdam ei. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Tampi hong kingen khin in ah, ya, gua siapa tawh hong pai gospel ten zong amau kusa lei na khat in hong ngen le guadam tang veng aw. JK Kam le gospel group pawl maw. Na si ei. Lem khat limlim in hong ngen maw, na ui ngen bang bang maw tua siapa thu ngen na, thang ai zong in ah. Nau Cing in gen nop nei le kilawm ei. Ngen ve le. Om tuan kei a bek a kicik khin e. Ena, siapa i Abraham thupha cih pen maw. Ei mihingte pen hamsatna i thuak ciang a, i tuak khak ciang a pen ei i thuak kik ding bekbek kingaihsun maw. A yang tua dan i thuak ciang pen ei kutai a thuak ding pen kithei bek maw, ei kutai thuak kei leng pen tua dan ahi lo, tua dan ahi lo kici kha e maw. A yang, thuk lo in ah maisak ding lungsim nei in ah, maisakte ta in hi leng Pasian in a hoih pen a, bangci dia i nuntakna maw, a hoih pen lam hong lak hi cih pen kei bang siapa i nungsa ni ni a, a ngenna pan a tha ngah lua maw, kei le kei tha kipia, kei tha ka tha ngahna hi cih tua hong ngen nuam ing, bang hang hiam cih leh kei pen kei le kei kutai a sin khin kei ciang a maw, tua dan a a sia na thuk kik kha in hi leng pen hih ciang nong a thupha sang lo ding cih pen kei le kei a, siapa i thungen tungtawn a maw, kei le kei bangci dia ka hih, ka sepkhiatna pen man kisa lel maw. Min man hang, min haite hong ci hang kei le kei pan a, kei le kei ka kei ca hai kisa lo. Aw, Pasian i deihna pen kei a va zui kha, Pasian i lam hong lakna pen kei a va zuan kha kai ve maw cih pen kei le kei. Amen, amen. Kei dia, kimu ing a, tua dan a hamsatna i thuak ciang pen Pasian mah, Pasian kiang mah ko in ah, i kim i pam ah, ei mi kiang hong i ko hang pen min ko kha zenzen leng, amau a sia hong ci zaw maw, bangci dia, tha hong pia teng ci thara a, i thanem theihna ding a hong, bangci dia hong pau thei cia tua sang Pasian kiang mah zuan in hi leng Pasian in a hoih pen lampi hong ngelsak hi cih pen kei tua, siapa i thungenna tungtawn pan a maw, tha ngah ing. Lungdam ei, kei a neu penpen hun nong piak uh. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Ina, tuna a tawpna ding khat bekbek hong lai ni na, ka ngen lo hi thei kei, ci om zenzen le mata tua khat ngen lai ni, khat om pak diang. Om pak nawn lo i vak mate. Ina, i vekpi na ngen khiat sese kiangin tha ngah ding ina, um tek hang ina, lungdam mahmah ngei sia. Siapa pen khat vei ah, Pu Mang Kam kum 100 cin pawi lai pen, ei khua zong hong sik pak man ina siapa Kha Nente tawh mate, in khat vei bel tung khin ei ve, ken thei ina kha neu lai. Ina, tuni zong, ei khua lian, leitang ai kiang ina, i bang ina, khua le tui pan lawm le ngawte tawh i bang a kiho thei pen. Khua ma hong sik tawh kibang ina lungdam mahmah ung. Ina ko i dan hong ngetkhiat thu manphate uh zong pen manpha lo mahmah ahih manin ah kei bang hi leh midang ka ngen sawn zo kei zongin ah ka sanggamte kiangah ken na ngen thei ding hi pah maw ta. Tua hi ciangah manpha mahmah hi. Ina lungdam mahmah hang ina siapan zong mailam ah hun nong piak zawh le pen nang tua hi bang ina Pasian thu nungta hi bang ina thu lai ngiute kikum khop ding pen ko zong lungmuanna nei mahmah lai ung ci hong ngen nuam ing ina. A tawpna ding ina siapa ina thupha piakna le maw ta hun zawh lungdam kohna nei ni ina tua tawh i hunte a zo hi ni maw ta sia nang hun hong zat lau le. Lungdam ei le thungetna lungdam kohna nei ni maw. Topa lungdam ung, tuni ina na tate nangman kote pan theihna ciat pan nong pangsak a, chairman sepna ahi zongin ah, thungetna tawh ahi zongin, thungaihna tawh ahi zongin, comments kikna pan tawh ahi zongin Topa, kote i nong koihna, nong zatna mun ciat panin nangmah hong kimuh semsem nading, nangmah hong kitel semsem nading, nangmah sunga om kote nong piak ding nong koihsakte ka mimal kim uh ah ka sih khit uh a tak ciang bek hi lo ka nuntak sung nangawn un ka ngah dingte uh ka ngah theih nading uh ma hong pangsakin, hong semkhiasakin, hong genkhia theisakin, a diakin tuni a thulu om bangin nangmah hong um, nangmah hong it, nangmah hong bia, Pasian a hong neite ngah dinga nong kamciam a lian pen ahi Abraham tung pana na piak, David tungah, Topa Jesu tungtawnin gupkhiatna tawh ka ngah uh Kha Siangtho sunga kibaptisena le kote hong makaih, thu hong hilh, ka gamtat zia ding hong hilh, mi tawh ka kizop zia ding hong hilh, nangmah na kong sep zia ding uh, nangmah hong theite tawh ka kizop dan ding uh, nangmah hong thei lote tawh zong ka kizop dan ding uh, mihoihte tawh ka kizop dan ding uh, mihoih lote tawh ka kizop dan ding uh. Kote theih bat ahi lo, mit i muh bat namte ahi lo, khut i lawn bat namte ahi lo, nangmah hong umte adinga na gelsak thusim, na kamciamte tuni-in na ta kei muh le kam zangin ka sungah hong koihin, hih Zoom Ministry Phunom khua conference tawnin nong pulak khiat kammalte a za a ngai mimal khat kimciat le a diakin hih veina tawh na sem mahmah a pang makai khuasung lawm le gual khangnote, nu le pate ahi zongin ah, a ngai kik ding mimal khat kimciat ahi zongin, hih Abraham thupha in Israelte ading bek hi lo a, Jesu Khazih Gumpa Topa sanga Kha Siangtho a neite ko Gentile-te in zong Jesu kong neihna uh, Kha Siangtho ka ngahna uh tawh ka san theih uh ahihnate a thakin ciantakin nong hilh cian, nong gen cian manin nangma hehpihna tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni nong piak hun hoih hun manpha hangin lungdam ung. Mailamah zong nangma lemsak hun, nangma deihna om hun tawh kizui-in hun hoih hun manphate a zangkhawm thei lai dingin thupha hong pia ta in. Kote hoih man hi loin, ithuai ka bat laitak un bek hi loin, ka ithuai het loh laitak nangawn un a kiam zaw tuan lo itna a sang pen, a bei thei lo itna tawh hong it Pa Pasian itna le Lai Siangtho khang tuamtuam, hun tuamtuam, kamsang tuamtuam, sawltak tuamtuamte tungtawn dungzui-a nong kamciam hotkhiatna kha sung zia le tongte ka neih theih nadingun a sisan tawh hong tankhia a, gupkhiatna, nuntakna ka ngah theih nadingun a sihna tawh hong lei a, sihna pan thokikin gupkhiatna hong pia a gualzo Jesu Khazih i gupkhiatna mimal kimin ka ngah theih nading uh leh, tuni a ka gen mahmah uh ahi Abraham thupha i cih in tua Kha Siangtho hi ka cih uh mah bangin, na kammal in na gen mah bangin, na nasem, na kamsangte, na sawltakte tunga na phuanpiahsate tuni nong genkhiat mah bangin, hih kamciam, hih thuphate mimal kim, nangmah hong um mimal kimin ka ngah theih nadingun a thakin hong hopih in, hong hilh cianin, Ka tel zawh nai lo omte zong ka tel zawk theih nadingun, kote tel dan a lem dingin ka tel theih zia dingun hong hopih, hong hilhcian, hong lawngthak a, hong tonpih a, ka gamtat zia ding hong hilh tua Abraham thupha, Abraham kamciam, Pasian kamciam ahi Kha Siangtho ompihna, kilawmtatna, kikholhna, nangma piak pilna, nangma i ompihna in tuni hong kikhawm mimal khat kimciat le online pan ngaite, a ngai lai dingte, mimal khat kimciat tungah hong omin tu le a tawntungin tatsat loin hong kip tawntung paisuak ta hen. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah. Amen, amen, amen.